Nanda pisya gaina, nanda niya mandida, dita gan nanda patana, windi han nanda nyani gan, patantiya shigupi parishin, diti da nanda nyani na, nanda pisya neye, windi han nanda patana, nanda tuka hi tuka, Patan song tanga shiku pibareshin. Daraga nanda patane. Nanda nyana tawegan. Nanda danga windi han. Nanda bunya dayegan. Mitabuli pibareshin. Yesimi nanai shija gundo. Nanda sejawala. Nanda dadawaru. Iyan kade ninja vazi, doda kade ninja vazi, sinye kade ninja vazi, nalo se wan ijan javazi. Aoyan aishija gundo, chewinjin, nanda sejawala, pebunda, nanda tadawaru. Iyan kade ninja vazi, doda kade ninja vazi, sinye kade ninja vazi, nalo se wan ijan javazi. Teyan aishija gundo, che winjin, nanda sejawala, nanda nabyamaru. Iyan kade ninja vazi, doda kade ninja vazi, sinye kade ninja vazi, nalo se wan ijan javazi. Yini jaya la jagundo, dhamma me se paundu ni, yine me ire tarun si jagundo, Miam, miam, bogo, bound to delay. Ian kade, ninja vazi. Doda kade, ninja vazi. Sinye kade, ninja vazi. Nalo se wan, ijan javazi. Patan did the naro, na yu yam, pijin pibadishin. Nanda sakawa litu, watanda diwadagena, patana, tamara zada, tu nandu tuka utana, patana, tawana kalo ayam, baranda. Samyan nani diw yaw babishin. Patan di tanaro, yang jiro kwen, yata bagawa ado, nilayo nilata nama, pito data salo hita, tama tama sa me zeta, neke me du papa tera. Patan di tanaro, amonki paresin. Sala dagera dingana, dina, dandara dagere, yana dagera ditina, mahanda, nea dagere. Roga roga biyo garen, tedi edi duka wehen, dega mauka da da yegen, patanen ten vena mahi. Patan nasa libyasi, yisi o dita pipare shen.
Etu Piseyo Aramana Piseyo Adibati Piseyo Anandandara Piseyo Tamanandara Piseyo Tahazada Piseyo Inyaminya Piseyo Neityaha Piseyo Upanidya Piseyo Purisada Piseyo Pisazada Piseyo Adivana Piseyo Kama Piseyo Vibhaga Piseyo Ahara Piseyo Indriya Piseyo Sana Piseyo Mega Piseyo Tavyuda Piseyo Vibhuda Piseyo Ati Piseyo Nati Piseyo Vikata Piseyo Avikata Piseyo Mammy Simia, Samina Tolima, Patan Yita Polio, Sabiro, who saw Biba Machine. Patan Nasali Pisi, Yita Pani Sura Kali, Samina Tilu, who saw our machine. A two Piseyo, Tatawa, Alo, Macondo, Lova, Dota, Moa, Hitiamia, who pays on Naja Yui, Kondo, Alova, Adota, Amoa, Hitiamia, to take Kamia, Naja, Vazi. Aramana Piseyo, Tatawa Alo, Macondo, Ayo Mianai, Mamilio Javi, Kondo, Ayo Mianai, Damilio Ninja Vazi. Adivari Piseyo, Tatawa Alo, Macondo, Tiamianai, Sana Sidia, Uriya, Tiamiani, Jimu Umisau Naime, Kondo, Tiamianai, Sana Sidia, Uriya, we meant that Tiamiani, Jimu Usau Ninja Vazi. Nananda, Piseyo, Tadawa, Alo, Macondo, says it day, Nantiamia, Jamala, Zadam Pijave, Kondo, says it day, Nantiamia, Dali, a jamashi, Sinze, Pinanja, Vazi, Amanandra, Piseyo, Tadawa, Alo, Macondo, says it day, Nantiamia, Kondo, a jamala, Zadam Pijave, Kondo say, sit the day, Nantiamia dida laying, Kondo a jamiji, sinze, chinain bazi. Azada, Piseyo, Tatawa alo, Macondo yo Nantiamia, a two to one pijabe, Kondo yo Nantiamia dida laying, a two to one chinain javazi. Inya minya, Piseyo, Tatawa alo, Macondo yo tiamia, chinny shindue ye, a pian and jesu mabu jabe, Kondo yo nantiamia dita laying, chinny shindredo api, a pian and jesu pu nine javazi. Natia, Piseyo, Tatawa alo, Macondo yo nantiamia nai, me mpi jabe, Kondo yo nantiamia naita, me pu pi nine javazi. Upanidya Piseyo, Tatawa alo, Macondo pinye ne yotia mia a, Achizo mia epi, a meme of you jabe, Kondo pinye ne yotia mia dida, Achizo mia epi, a meme of you epinine javazi, Uresada Piseyo, Tatawa alo, Chiuzo din yue, Macondo yotia mia mepin in jabe, Kamondo yodia mia dida, chinin ninja vazi. Pisazada, Piseyo, Tatawa alo, chinimi yodia mia a, Nama pito, Nadia miaga, jizu, pu yare, Macondo, Nadia miaga, jizu, mu jave, Kamondo, Nadia miaga, da jizu, pu ninja vazi. Simon, I need to go by machine. Adiwana Piseyo, Tatawa alo, Macondo, Agudu, Tiamia, Abandalele, Tony, Bobby, Taka, Taka, Mapijave, Kamo, Tazino, Udu, Tiamia, Dita, Abandalele, Tony, Bobby, Jimmy, Jasa, Pinanja, Wazi, Tama, Piseyo, Tatawa alo, Macondo, Agudu, Tiamia, Go, Bulo Amto Ninjave, Kondo Kudu Tiamia Guta, Bulo Ato Ninjavazi, Vibhaga Piseyo, Tatawa Alo, Macondo Agudu, Churiamia Miasi, Kanza Ninjave, Kondo Kudu, Churiamia Guta, Lin Yashi, Kanza Ninjavazi, Ahara Piseyo, Tatawa Alo, Yashi Taya Kanaji, Macondo, you Nandia, Mianim Tauba, Ninjabe,
ကောင်းသောယုံနံတရားများနှင့်သာထောက်ပံ့နိုင်ကြပါစေ။အိန္ဒြိယပစ္စယောတတဝါအလိုမကောင်းသောယုံနံတရားများ၌ဆုမရနိုင်ကြပေ။ကောင်းသောယုံနံတရားများ၌သာဆုရနိုင်ကြပါစေ။သာနာပစ္စယောတတဝါအလိုမကောင်းသောတရားများ၌ဇူးဆိုင်အာယုံမပြုနိုင်ကြပေ။ ကောင်းသောတရားများ၌သာစူးစိုက်စိုက်အာယုံမြှုပ်ရှုမှတ်နိုင်ကြပါစေ။မေဃပစ္စယောတတဝါအလိုဒုဂတိဘုံတို့ရောက်စေတတ်သည်မကောင်းသောအကုသို့ခီလန်းကြောင့်ကိုမလျှောက်လန်းနိုင်ကြပေ။ဒုဂတိဘုံဘဝမှာသည်နိဗ္ဗာန်သို့တိုင်ရောက်စေတတ်သည်ကောင်းသောကုသို့ခီလန်းကြောင့်ကိုသာလျှောက်လန်းနိုင်ကြပါစေ။တံပြုတ်တာပစ္စယော တတဝါအလိုမကောင်းသောစိတ်စိတ်နှင့်တရားများရှင်တွဲရင်ဖြစ်နိုင်ကြပေ။ကောင်းသောစိတ်စိတ်တည်းနှင့်တရားများသည်သာရှင်တွဲသောအဖြစ်ဖြစ်နိုင်ကြပါစေ။ဝေပြုတ်တာပစ္စယောတတဝါအလိုမရှင်တွဲသောအဖြစ်လည်းမကောင်းသောယုံနံတရားများမဖြစ်နိုင်ကြပေ။ကောင်းသောယုံနံတရားများသည်သာဖြစ်နိုင်ကြပါစေ။အဋ္ဌိပစ္စယောတတဝါအလို မကောင်းသောယုံနံတရားများတင်ချာစီဖြစ်နိုင်ကြပေ။ကောင်းသောယုံနံတရားများသည်သာတင်ချာစီ၍ဖြစ်နိုင်ကြပါစေ။နတ္ထိပစ္စယောတတဝါအလိုတင်ချာမြေကြုံငြင်းမြေခြင်းအပြင်လေမကောင်းသောနံတရားများမဖြစ်နိုင်ကြပေ။ကောင်းသောနံတရားများသည်သာဖြစ်နိုင်ကြပါစေ။ဝိကတပစ္စယောတတဝါအလို ကင်းကွာသောအဖြစ်လေမကောင်းသောနံတရားများမဖြစ်နိုင်ကြပေ။ကောင်းသောနံတရားများသည်သာဖြစ်နိုင်ကြပါစေ။အဝိကရပစ္စယောတတဝါအလိုမကင်းကွာသောအဖြစ်လေမကောင်းသောယုံနံတရားများမဖြစ်နိုင်ကြပေ။ကောင်းသောယုံနံတရားများသည်သာဖြစ်နိုင်ကြပါစေ။သာဓုသာဓု ဓမ္မမိတ်ဆွေများဓမ္မမိတ်ဆွေများအခုကြံတွင်းလဲရောက်တော့မယ်တင်းလာအင်္ဂါဘုဒ္ဓဘူးတောက်ချာစနေတင်းငွေအဲ့ဒီရက်ကလေးတွေမှာကြံတွင်းမှာဓမ္မမိတ်ဆွေများတက်မှာပါလားရှင်တက်မှာပါဆရာမတက်ပါမှာဆရာမတက်ပါပါလေးဆရာမရက်လိုက်လဲမိပါမယ် ဆရာမဟိုဟာလေးမိခိုင်းထားတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီအချာလို့ရှင်မမေးစေတာပါဒီကြံတွင်းကိုပေါ့နော်အချင်းချာသေးလားတက်ဖြစ်မလားအဲ့ဒါလေးမမေးစေများရဲ့သဘောထားလေးတွေကိုသိချင်တာပါရှင်ဖြစ်ပါမယ်ဆရာမဖြစ်ပါမယ်ဆရာမရှင်โอเคပါရှင်အဲ့ဒါဆိုရင်ဓမ္မမိတ်စေများဓမ္မမိတ်စေတို့လက်ထဲမှာရှိတဲ့စေစေတသိန်းဆိုတဲ့ စာဥပပလေးရှိပါတယ်ရှင်အဲစာဥပပလေးကိုကြည့်ပါမယ်စာဥပပလေးရဲ့စာမျက်နှာ6ကိုလန်ပေးပါရှင်စာမျက်နှာ6မှာစေတသိက်52ပါးဤသဘောအတိတ်ပဲဆိုတာလေးတွေ့ပါပြီလားရှင်ဟုတ်ကဲ့ပါဓမ္မမိတ်ဆွေများအဲ့ဒီစေတသိက်52ပါးဤသဘောအတိတ်ပဲဆိုတာဒီနေ့ကတော့ဆရာမတော်မှာတင်ရနေပြီးတော့ အညာသမတ်စေတသိက်73ပါးရဲ့အပိုင်းတစ်ဖြစ်တဲ့ကာကြီးလေးတပ္ပစိတ္တသာရဏစေတသိက်9ပါးလေးကိုပူဇော်ပေးသွားပါတယ်နော်အဲ့ဒီတပ္ပစိတ္တသာရဏစေတသိက်9ပါးဒီစိတ်အားလုံးနဲ့ရှင်နိုင်သောစေတသိက်ဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီတော့အညာသမတ်စေတသိက်မှာနှစ်ပိုင်းခွဲထားတယ်တပ္ပစိတ္တသာရဏစေတသိက်9ပါးပကိန်းစေတသိက်6ပါးဓမ္မမိတ်ဆွေများမနည်းရတော့ဟာဆရာမ တော်မှာတင်ရတပ္ပစိတ္တသာရဏစေတသိက်9ပါးလေးကိုပူဇော်ပေးပြီးသွားပြီဆိုတော့ကျမအခုအပိုင်းနှစ်ဖြစ်တဲ့ခဝေးလေးဖြစ်တဲ့ပကိန်းစေတသိက်6ပါးအနေစပြီးတော့ပူဇော်ပေးပါမယ်ဓမ္မမိတ်ဆွေများနဲ့ကျမအတူတူပူဇော်ပါမယ်ရှင်ဓမ္မမိတ်ဆွေများလည်းကျမနဲ့အတူတူလိုက်ပြီးတော့ပူဇော်ပေးပါနော်ပကိန်းစေတသိက်6ပါးအချို့သောစိတ်တို့နှင့်ဟိုတချို့ဒီတချို့ ရောရောပြွန်ပြွန်ရှင်နိုင်သောစေတသိက်ပကိန်း6ပါးသည်စိတ်အားလုံးနဲ့မဟုတ်ဟိုတချို့ဒီတချို့နဲ့ရ
ရှင်နိုင်တဲ့စိတ်တသိလို့ပြောတာမနေ့ကတော့ဆရာမကြီးတော်ဦးမှာသင်တင်သွားတယ်တပ္ပစိတ်တာတရားရဏစိတ်တသိခေါ်နှပါတော့စိတ်အားလုံးနဲ့ရှင်တယ်ဘယ်လိုစိတ်တွေပဲလာလာသူကရှင်တယ်ဒါဟာကြတော့ဟိုတချို့ဒီတချို့သူရှင်ရင်တဲ့စိတ်တွေနဲ့မှာစိတ်တသိတွေနဲ့မှာရှင်ပါပါတဲ့နော်အဲ့ဒါလေးကိုကျွန်တော်ကူစောပါမယ်ဝိတေရှင်ဘတရားတို့ဤအာယုံတို့တင်ပြခြင်းတပေါ် ကျန်စီစင်စာစိတ်ကူးเนาะနောက်နံပါတ်2ကကြတော့ဝိစာရအာယုံကိုတုံးသက်ခြင်းထက်၍ထက်၍ယူခြင်းတဘော၃အဓိမောက်ခါအာယုံကိုဆုံးဖြတ်ချက်ချခြင်းတဘော၄စာမျက်နှာခွန်လေးကိုရောက်သွားပါပြီရှင်အမှတ်စဉ်၄ဝိရိယလုံးလာဆွေ ဝရိယကိုလုံးလာဆွဲလို့လည်းခေါ်ပါတယ်เนาะဝရိယလုံးလာဆွဲတံပြုတ်တရားတို့ကိုထောက်ပံ့ခိုင်စေခြင်းတဘောနံပါတ်5ပီတိအာယုံကိုနှစ်သက်ခြင်းတဘောနံပါတ်6စန္ဒအာယုံကိုလိုလာတောင့်တခြင်းတဘောအဲ့ဒီတော့ဓမ္မမေစီမမနီကဆိုခဲ့တယ်ဆရာမကြီးဟိုမှာသိနေ ဥဆောင်ခဲ့တဲ့တပ္ပစိတ္တသာရဏစေတသိက်ခုနှစ်ပါးရဲ့ပကိန်းစေတသိက်6ပါးရဲ့ပေါင်းလိုက်တော့ဉာဏ်တမန်စေတသိက်7ပါးเนาะအဲ့ဒါဒီစေတသိက်58ပါးရဲ့အုပ်စုခွဲထားတဲ့ပထမအုပ်စုဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီတော့ကျမတို့စေတသိက်58ပါးသဘောတိတ်ပေကိုအပိုင်းနှစ်ဖြစ်တဲ့ဒုတိယအုပ်စုခွဲထားတဲ့အကုတို စလေးပါဆိုတာလေးကိုကျမတို့ဆက်လက်ပြီးတော့ပူဇော်ပေးပါเนาะဓမ္မမေစေများလည်းလိုက်ပြီးတော့ပူဇော်ပေးပါเนาะနေအကုသို့စေတသိက်14ပါမလိမ္မာအောင်မကောင်းအောင်အပြစ်ရှိအောင်ခြေလေတော့စေတသိက်တဲ့အကုသို့စေတသိက်အကုသို့ဆိုမှာတော့မကောင်းတဲ့အကြောင်းအရာတွေပဲလေအဲ့ဒီမကောင်းတဲ့အကြောင်းအရာတွေမလိမ္မာအောင် မကောင်းအောင်ဖြစ်အောင်မကောင်းတာတွေအပြစ်ရှိတာတွေကိုလှုပ်ချင်အောင်အဲ့ဒီလိုခြေလေပေးတဲ့စေတသိက်တွေပါတဲ့အဲ့ဒီစေတသိက်ကြီးအကုသို့စေတသိက်14ပါအဲ့ဒီအကုသို့စေတသိက်14ပါကိုအပိုင်းဘယ်နှပိုင်းထပ်ပြီးခွဲထားလဲဆိုတော့ဓမ္မမေစီများစာမျက်နှာခေါ်မှာအပိုင်း1ကကြီးခေါင်းစဉ်လေးတွေကြီးပဲကျွန်မနဲ့အတူလိုက်ပြီးတော့ကုသပါအောင်မယ်ရှင်အကုသို့စေတသိက်14ပါကို ဘယ်နှပိုင်းဘယ်နှအုပ်စုခွဲထားလဲဆိုတာကိုသိအောင်လို့ခေါင်းစဉ်လေးတွေကြီးပဲလိုက်ပြီးအရင်ပူဇော်ပါမယ်ကာကြီးတပ်ပါကုတလာတာရဏစေတသိက်အလုံးစုံသောအကုသို့စိတ်တို့နှင့်ရှင်နိုင်သောစေတသိက်ဒုမဟုတ်မောစတုစေတသိက်၄ပါးခါဝေလောတရီစေတသိက်၃ပါးစာမျက်နှာ၈လေးကိုရောက်သွားပါပြီရှင်ခါငယ်ဒောစတုစေတသိက် ၄ပါးကာကြီးစုံတရီစေတသိက်၃ပါးအော်အဲ့ကြတော့အကုသို့စေတသိက်၁၄ပါးအဲ့ဒီ၁၄ပါးကိုဘယ်နှပိုင်းခွဲထားတာပါလဲရှင်၄ပိုင်းခွဲထားတယ်ဟုတ်ပါတယ်၄ပိုင်းခွဲထားတယ်အခုကောင်းစဉ်လေးတွေကျွန်တော်ကူစော်ပြီးသွားပြီတပ္ပကုတလာတာရဏစေတသိက်ကခေါ်တဲ့မောစရုပ်စေတသိက်ကတပိုင်းလောတတိစေတသိက်ကသုံးပိုင်းဒောစတုစေတသိက်က တပိုင်းစုံတရီစေတသိက်ကတပိုင်း၄ပိုင်းအဲ့ဒီ၄ပိုင်းလေးကိုကျွန်တော်တို့ကတပိုင်းတပိုင်းမှာအကုသို့စိတ်ပဲစိတ်ဒီပါလာလေလို့တစ်ခေါက်ပူဇော်ကြရပါမယ်ရှင်နံပါတ်ကကြီးလေးကိုစာပြီးပူဇော်မယ်တပ္ပကုတလာတာရဏစေတသိက်အလုံးစုံသောအကုသို့စိတ်တို့နှင့်ရှင်နိုင်သောစေတသိက်ဒုမဟုတ်မောစတုစေတသိက်၄ပါးနံပါတ်၁မောဟအဝိစ္စာ အာယုံဤသဘောအမှန်ကိုဖုံးကွယ်ခြင်းသဘောနံပါတ်2အာဟိရိကမကောင်းမှုဒုစရိုက်မှာမရှက်ရှင်းသဘောနံပါတ်3အနုတ္တပါမကောင်းမှုဒုစရိုက်မှာမကြောက်လန့်ခြင်းသဘောနံပါတ်4ဥဒိစ္စပြန့်လွင့်ခြင်းသဘောအဲ့ဒီ၄ခုသည်အပိုင်းကကြီးဖြစ်တဲ့တပ္ပကုတလာ တာရဏစေတသိက်အလုံးစုံသောအကုသို့စိတ်တို့နှင့်ရှင်နိုင်သောစေတသိက်သို့မဟုတ်မောစတုစေတသိက်၄ပါးเนาะအဲ့ဒါဆိုရင်ခါဝေးလေးမှာလောတရီစေတသိက်၃ပါးတဲ့အဲ့ဒါလေးကိုပူဇော်ရအောင်ရှင်ကြေးလောဘ
Tanayaga. Loki ayong kamagondo nai kanyi tamme lujinji tabo. Aradi, nabati, nabaniga, deity, mama yin yin, timinjin, yumajin tabo. Nabato, mana, taula tejuajin tabo. Eri dombadi, lottery, sitate domapi bade. ဒါဆိုရင်ကျမတို့စာမျက်နှာ၈လေးကိုဆက်ပြီးတော့ပူဇော်ပါမယ်ရှင်စာမျက်နှာ၈မှာကာငယ်ဒေါစတုစေတသိက်၄ပါဒေါစတုစေတသိက်၄ပါလေးကိုပူဇော်ရအောင်ပါရှင်တိဒေါတာပရိကခက်ခန့်ကြမ်းတမ်းခြင်းတဘောနေအိတာသူတစ်ပါးဤရာထူးဂုံသိင်းအဥ္စာချမ်းသာပညာကိုမနာလိုခြင်းတဘောသုံးမစ္စတိယ ကိုစည်းစိမ်ကိုဝန်တို့ခြင်းနှမျောခြင်းတဘောလေးကိုကိုဆက်ဒုစရိုက်ကိုပြုပြီးဒီမှာ၎င်းဒုစရိုက်ကိုမပြုမိ၍၎င်းနောင်တတဖန်ပူပန်ခြင်းတဘောဒေါတာအိတာမစ္စရိယကိုကိုဆက်ဆိုတာဒေါစတုစေတသိက်၄ပါးဖြစ်ပါတယ်။နောက်ကာကြီးဆုံးတတိစေတသိက်၃ပါး နံပါတ်1ချီနာစေဤထိုင်မှန်ခြင်းတဘောနံပါတ်2မေတ္တာစေတသိက်ဤထိုင်မှန်ခြင်းတဘောဟုတ်ကဲ့ပါရှင်ဓမ္မမိတ်ဆွေများဆရာမကြီးရောက်ရှိလို့လာပါပြီဓမ္မမိတ်ဆွေများအားလုံးမင်္ဂလာပါရှင်ဓမ္မမိတ်ဆွေများအားလုံးစေဤချမ်းသာခြင်းကိုယ်ဤချမ်းသာခြင်းနဲ့ပြည့်စုံပါစေ မမေဆွေတဏ္ဍာန်တဏ္ဍာန်တို့များအားလုံးမင်္ဂလာပါရှင်မင်္ဂလာပါဆရာမမမေဆွေများအားလုံးစေဤချမ်းသာခြင်းကိုယ်ဤချမ်းသာခြင်းနဲ့ပြည့်စုံပါစေမင်္ဂလာချက်တည်ပေါင်းနဲ့လည်းပြည့်စုံပါစေရှင်ဆရာမမေဆွေများအားလုံးစေဤချမ်းသာခြင်းကိုယ်ဤချမ်းသာခြင်းနဲ့ပြည့်စုံပါစေမမေဆွေတဏ္ဍာန်တဏ္ဍာန်တို့များပြည့်စုံနေပြည့်စုံကြစေနော် ပါမေးစင်များရှင်အထက်မြင့်တည်တနာတော်တင်တန်းရဲ့၅ရက်မြောက်နေ့ဖြစ်ပါတယ်နော်။ဟုတ်ကဲ့မမေးစင်များဆရာမတို့အခု၅ရက်မြောက်နေ့မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီပါမေးစွေတို့လေပဋ္ဌာန်း၂၄ပစ္စည်းကိုစတင်ပြီးတော့မှတင်ပြီးလာရတော့မှာပဲဖြစ်ပါတယ်။တင်တန်းဆောင်ဖွင့်တဲ့နေ့ကဆိုရင်ဒီပါမေးစွေတင်တန်းသားတင်တန်းသူများကိုဆရာမမိတ်ဆက်စကားတွေစာအုပ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှမိတ်ဆက်ပြောကြားပေးတာတွေပဋ
สาธิตในสาธิตในมาปฐมอุตสาหปฐมปิยาเชโกปฐมปิยาเชโกปฐมสังตังกาเชโกสุบีสิ่งสิ่งเดียวจะยุโรปสังเยียร์ราโมเอริสิ่งสิ่งนี้กูป้าจังพิวาราดีเอริโลมิวพิวเดียร์เปรโลจูดิอาริยาพันเยสุราดีดีกูเชนิมพิวจะปีเกราเซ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 ปอนอ่ะทุกท่านมีเสียงเอริโลเนเวสยามาดีเอริจังยาดีดีกูเชนิมปิยินเตนันเซเนคามาพิวเวกิซาดีจังยาดีดีกูเชนิมปิยิน เดนันเนี่ยปัจจัยเดชสาวยาเด็กกิสาวาวาปอนอ่ะเอร่าลีดีโกเชนิมเปียวจาบีโรจูดิอาลีดีเนี่ยบ้าตัวเพ็บปีเกวาเลยสิโอเคปีเดียข้าจารอทุกท่านมีสิทธิ์เดนันนาเดนันตุมยาโอปัจจัยเดนันนาโรโกยูปัตเตคามาสังเจงกันยูปัตตากาเอ็มแต่จูจีสุชูเรจังลีโกเลยเปียวจาบีเกวาเลยแต่ส่วนยิ่งเซียมาดีทุกท่านมีสิทธิ์เดนันนาเดนันตุมยาโอ นี่ด้วยมาปอนะติงันสารีเปล่าปีตัวเลสโซลูชันยี่เชื่อสามยันนาติการีปีรอมาสามยันนาสักคนที่บอกกองลงปีตัวบีเวนเชปารีทีนี้ส่วนยี่สามยันนาสักคนปีรอสามยันนาสักเช่นเนสักกูมาปัจจัยพิเศษดีตาเอร่าลีเดียเนติเบรีอุปมาอุปมียารีเอร่าลีเดียลารีปีรอสามยันนาเนเซมาพิสงบารีขามาสามยันนาเนเซติมาเนี่ยสงสุเรติยาตั้งวิญญาณยันโดยส่วนอา เอราลีเรียเลยมาสู้สาวเนี่ยไม่ใช่เป็นเช่นเชิงคารุงาอาลงโง่ติงจ้าปีปีปีเดียวท่าปีปีจะไปเนาะแต่จังที่เนี่ยสาวเป็นยามาดีสามยันนะเนี่ยเสนเนก้าให้ดูเกี่ยวกับสีปอนะเอราลีโก้สาวเต็มบีโร่ลีลายามิเช่โอเคตาลีโก้เราจะมามีสุดที่ตัววิ่งที่ตัวมีสุดเราตีนากาโร่น่าดูที่อาไปบอกผู้ปฐมมาไปนี่เนาะเราจะมามีสุดที่นั่นนั่นที่นั่นดูมีอาโก้เสียมากันนี่ที่มาสู้สาวเอเยสามยันนะสังงามมาไป
ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော့အကျိုးပြလင်္ကာလေးကိုအရင်ဦးဆုံးပူဇော်ပေးစေချင်ပါတယ်ရှင်။ သမညနာ55ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော့အကျိုးပြလင်္ကာ Patan de ko nyakang joga te ko yam ba te mya yam ki te si yam lue te ye yam che bong che yam we mi pe yam kwa yarana pai so gong shen to yue te so shi zwa ko jam ma le kinya ji na tu do nya ga lu ya san da pi song ya yi Ananda gong shin piya takin yi tapi nyuta yana meipe patan seka Tamye ji ma ta gong ya di Deva ma gong ma song di Kang jo nyo nyo go Dian shi si nang do Diya do do dwi Patan diya do di Tu cha san je ji je do Diya pi do chao Tu cha san je ji je do Ta gong ya Dian shi nang ma di Okay, mami saya tenan nanti nanti nyasi. Enak aro, betulnya di tenaro ye, juga lingga liwe cepari no. Okay, siapa ga edi dekam pono? Betul dia rodi go, yupade duri, pusore duri, nalong tuh ne duri. Nyasi ye jodi ali dekgo, tenan sangka ni ma piopi me lu pio taramu. Di ne li siapa be jamnya liu pio cene solusi ye. Di lingga liye pono, tejam tejam tong jam li jam ngajam nyap. ငါเจ้าမြတ်မှာလေးပါရေးထားလဲဆိုတော့ယရနာပိုင်ဆိုးတဲ့เนาะโอเคကျွင်းွေးယရနာတွေကိုပိုင်လာတဲ့အတွက်ပိုင်အပိုင်ရရှိတဲ့အကြောင်းလေးပေါ့เนาะချမ်းသာပြည့်စုံပါတဲ့အကြောင်းလေးကိုဝမ်းမြောက်ဖွယ်ပြောကြားပေးခြင်းပါတယ်ရှင်အဲ့ဒါကတော့ဆရာမဘသူကိုဥပမာပေးပြီးတော့ပြောရမလဲဆိုရင်မန္တလေးမြို့မှာရှိတဲ့ဒေါက်တာဦးကျော်မွေးရဲ့အကြောင်းကိုဥပမာထားပြီးတော့ပြောပြမှာဖြစ်ပါတယ်မန္တလေးမြို့မှ
ตุดีดีโลกุตาปีไรกุตาปีไรมาเลยนกกาเนปะทันเดียรอโกเมเยเดยุพะปูโซยินเนเซกุเปเลชิบาเรเดโอเคปะทันเดียรอโกตุโกรายุยงดำมะกาตุเยสนีผิดเดตุโกเลยุเซบาเรเอมาชิเดเงเงเลผิดเดตานเนตะมีโกเลปิเสยอเดตาลุขอเรอจินเลโกรอยะอองตินทาเปปิรอคลีเรโกเลเมเยเดยุพะเซบาเดเร ยาวขมังเมจิอาเลยเอ็มมาดูลาบีโรนีรามโฮโลเมย์ดูจีบีดชาลูกไก่นี่เลี้ยงยาจิมิชิวโซโรเมียอีเอซีซีนี่ยินเนเป้ปะทันเดียรอโกยุพะเปบาปะทันอาเลติบีดกูจีเลเมย์โซโรยาวขมังเมจิอาเลยุพะกูโซยินเนเนตเตตบอจ้าโซเนตันนี่เป็นนี่โกต้องสังเอาเก่าต่างยาตเดวามิเสียงเช่นเป็นสิ่งที่ตาโกเป็นสิ่งที่ดีตาโกเอร่าโกยุดดาลีเอรียาวขมังเมจิอาเตียโก ต้องสั่งเอาเก่าต่างมาญาติเลยเนาะไอ้เราจะมาไม่เสียใจตัวเย่มีตาสู่เอ็งเลียปะทันเอ็งเลี้ยบชินีรอดาบอเราแต่งจมูกยาตีนี้จ้าเรายักขมารีเบกามีปีรอมากาห้องเลี้ยดสีกูมวยญาติเนี่ยญาติข้าจ้าเราทุกการเลี้ยบเราเอริกาลีทาบุอัดด้วยกูรังเศร้าดาบอจะมาไม่เสียใจแต่ชาตุรีวุเลงมาบีมาเศร้าในนอรับเจ็ดเดือดตุกูไรไม่อะไรเฉยเลยมาเอี่ยมีกวนเลยมาเอริมาตายใส่เมอโมโมเมสุปีรอมา แต่ไซโคเอ็ดเว่จุนทูบาดเร่จุนทูเรียกข้าจารอตุยินตุยินเนี่ยมาโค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 เนี่ยมีรอบาบาลีสุบิรอตุวิจิไลรอโอชัดบาลีเดียวด้วยเอรันเนโอชัดลาลีเดียวเตยเนี่ยกลอบีรอมาเพลไลเดย์บีรอนักแท้เตลีเดียด้วยเดย์เตลีโอเพลไลเจนอเล่เพื่อบาลีเดียด้วยเดย์เตยทุสันไลดาลูมิวเลมติบูสุบิรอแทบีรอสุสันเนี่ยเซนเนปอนอตุไลดาโอลีตะลงด้วยบาดเร่เอรีโอลีโว ยูบีรามาตุนจีไลเดียข้าจารอเช็คเข็มตรงหน้าบ่อนะมวยเด้งกับยาดีโวยาจีด้วยเดโอ้ด้วยบีรอเราเซจีไลเดียข้าจารอเลยเอามาโอชะลารีทับบีรอตีชาซิซิลิสีทาราด้วยเดียวด้วยยานเนี่ยข้าจารอเอรีโอชะลารีเตรีเพื่อยาดีโวทำไมมีเพลไรดอกเราแทบโอเลตลงด้วยเดเรด้วยรอมาไม่เสียเอรีโอเลโวยูบีรามาตุนจีไลเดียข้าจารอที่ข้าจารอช่วยเด้งกับยาดีมียาจีเวด้วยเดเร เชิงด้วยไล่เดียข้าเจ้าเรายกขึ้นมาเมจีนี่ได้แต่นี่ก็ต้องสั่งงานกับแทนยนต์นี่ตัวช่วยอะไรต้องสั่งงานจัดตาที่ดีกว่าอย่าชี้ดอราเวเดมาไม่เสียงาต้องสั่งงานเขาเยอะดอกต้องสั่งงานจัดตายาเลยเนาะเขาที่อาเราเนี่ยเยอะยิ่ง
Eri ma, tapi talam ya, ya malam tiu no. Okay, mami senyap sih. Ero tua, tali ni temili dia. Tali ni temili oli. Simpu dalo biji ni, tapi ro tila simpu dalo biji ni. Tapi me simpu nata pon no, tila simpu bau. Ma bi mami simpu mingla ni, nata le mingla dia lo biji na. Kujaro tu ma, kulomu biji song song ni cipta biji dedu. Eri mingla boleh kule. จีจีเจเจข้างๆนานาลิปิ้วลุสังเวียปีไหนไล่ไปเลยเดี๋ยวมีตาสูเลตตัวนี้สิ่งที่ตัวเดียวรู้เกี่ยวไปเลยโอเคว่ามีเสียงยาเช่นเราเสียมาเปลี่ยนจินตนาการอะคุณลูกพัฒน์ที่อะไรกูยุบไปยังไงไปบ่เนาะไอ้มาชีเรียนยีจีเด็กอันนี้ช่วยอุ้ยกูตู้พ่อยาเลยสุดหรอว่ามีสิ่งที่นานาเต็นนั่นดูเลยพัฒน์ที่อะไรกูยุบยุบไปหรอมาไอ้มาชีเรียนยีจีเด็กกูตู้ตู้จีจ้าบ่เนาะไอ้ข้าจะรู้เช่นอะคุณลูกมีว ช่วยดีกว่าย่าลำลาช่วยลำลาสูบีรอนี่เราจะอุจจมุยาร์อ่ะแต่แกบอกว่าเป็นทั้งโง่ยังยงจีจีลีนี่นั่นเนี่ยอยู่ยังเนี่ยเป็นช่วยงูยาร์นารีไปสู้ตัวเรื่องจังบ่เนาะมีตาจูสิ่งที่ตัวเรื่องจังลีกูตาลีกูเสียมาเปลี่ยวแล้ววะว่ามีเสียงยาเช่นแต่ช่วยเปลี่ยวจารีเอี่ยวกับตาลำมะกำมาบุกว่าเลยเอร่าพาวเปลี่ยวเลยสุราทว่ามีเสียงยาตีบาลาเช่นตุโรสโลจินากาโรจุดพัดเดบูโซเรสุราดีกา วิปัตนาเตียอาทุลาอาทุตาเราต้องมาเก้ามือหลบเจ้าราวะโอเคว่ามีสัญญาเย่กูต้องลงงานนี่เลยมาวิปัตนาลงงานดีสิ่งนี้จงเก้าจงสุรานันมาเลยถ้าไม่เลยเสียมารู้ว่าไม่สุดเลยดีกูวิปัตนาเตียอะไรอาทุกูเช็คเช็คแม่ผู้ในแผงกูอยากจะไม่ดูดีมาเข้าป่าวเสียมารู้เพราะว่าหลังขี้มาที่เพราะว่าน้าเพราะว่าตั้งแต่เราบ่ายมาชั่งแรงยาเรียกมาเบี้ยอันตรายเก็บบุเรดูเร เสียงเช่นเต่ากูจะมาบุเรดูเรก้าวจูบีนั่นเนี่ยลุยยาสนาลีดีพี่พี่ส่งส่งเนี่ยเส้นเดิมเนี่ยมีแต่ตั้งใจเลยบอกว่ามานี่ทางเจเนโซย์ปัตย์เนี่ยเด็ดนารอการอ่ะยิ่งมาแต่จูบีอาการหลอดลาละหมดเลยอายุก้าเลยอายุเหล่าก้าวหน้าบาบีสุราดีกูเปียบีจิมาเลยว่ามีเสียงเช่นช่วยดูงงงงเอาบอกมาวิปัตนาเดียอาทุเดียวกี่ดีแต่นี่จารุส่งสิเย่เนี่ยตุลูกาตุลูอาทุเดียวนี่เดียกูเช่นเช่นเปียวจารีเลย นากาส่งลงนี้นากาเลดีนี้นากามหาสีนี้นากามูกงนี้ปอนะอันนี้มีอะไรเนี่ยเป้เจ้าใจเนี่ยพ่อหน้าปีน่ะมาเตะดูเนี่ยนาดีบีมาเตะดูเนี่ยนาปีรอบจิ้มจิ้มชูจิ้มจิ้มใช่มาเตะดูเนี่ยปอนะเอร่านี่ยามากาวนะมาฮู้นี่กาวนะตุนี่กาวเนี่ยนาดีกาวเนี่ยตุนี่มากาวมูอ่ะนี่ยังคงนิพิจารอราเบนะอันนี้ยังคงนิพิเลพิโกนาส่งในจ่าใส่ได้มาที่ไหนอ๋อเด็ก ไม่ได้เดียบีรอมาตุลูไปทาร์เองยี่เลดูโอ้สวยเต็มมีรอวิปัตนาเลปีกว่าสูบีรอทูชาเลยเนาะว่าไม่เสียงยาเช่นเอร่าลงยิงคงมีรอทูนี่พิมพ์นี่เมื่อสามไม่มีพัดไม่มีเอเอชันชันเลยยุนี่พันนี่ปูซอนนี่ดากาเลยยุดดากายุดตะลาวกางจูดิบชิปารีสุราดีโกทารีโกอุปมาทาบีเซมากาเปียวปีดับชิปารีเนาะถ้าเจ้ามามีสวยเต็มนั้นตาเต็มนั้นตุมยาเช่นไม่มีรอยแกนี่เน่นี่เลย การนิ่มเย็นเจเนโซย์ปัทแห่งวิญญาณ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 
ဒီမှာတို့ဓမ္မမိတ်ဆွေတို့အတွက်ပဋ္ဌာန်းဆိုတာအင်မတန်အားကိုးရတဲ့တရားမြတ်ဒေသနာဖြစ်တဲ့အကြောင်းဝမ်းမြောက်ဖွယ်ပထမဦးစွာပြောကြားပေးခြင်းဖြစ်ပါလိမ့်ရှင်။ဟုတ်ကဲ့ဒါလေးကိုပြောပြီးသွားပြီဆိုရင်ဓမ္မမိတ်ဆွေတဏှာတဏှံသူများကိုဆီယမကဒီနေ့ပဋ္ဌာန်း 24 ကိုစာတင်ပြီးတော့ပူဇော်ကြည့်ကြမယ်နော်ဟေတုပစ္စယောအာရမဏပစ္စယောအတိပတိပစ္စယောအနန္တရပစ္စယောတမန္တရပစ္စယောတဟာစာတပစ္စယောအိညာမိညာပစ္စယောနေတယပစ္စယောဥပနေတယပစ္စယောပုရိသတာပစ္စယောပစ္စာသာတပစ္စယောအာတိဝနပစ္စယော Kamma-pisayo-vipaka-pisayo-ahara-pisayo-indriya-pisayo
Sana piseyo, meka piseyo, tambioka piseyo, wipioka piseyo, ati piseyo, nati piseyo, wikata piseyo, awikata piseyo, ti sobiro, nasali pisishire, aku senlai puzodara. Okay, mami se tenana tenendu miago, siamaga pocha tenjare kamaro, adilo, he tu pisipiye, aramana pisi. Being a deep deep, being an andra, being the man and raso piro, watch out the jumpy mamma hope I wish. A pillow less or all, but ten a sally piscivo. Jesu, you rajin, do ya jin, bouncer like a kama, chum you chows out with our body, do I miss ya? Any chum you chows out at all? The chodo, but ten piscid, nangani, nan yogo, Jesu, pure. ပစ္စည်းတွေဖြစ်ပါတယ်တချို့သောပစ္စည်းတွေကတော့ဓမ္မမေဆွေများနံအချင်းချင်းနံကနေနံကိုပဲကျေးဇူးပြုတဲ့ပစ္စည်းတွေဖြစ်ပါတယ်တချို့သောပစ္စည်းတွေကတော့ယောက်ကနေနံကိုပဲကျေးဇူးပြုတယ်တချို့ကနံကနေယောက်ကိုပဲကျေးဇူးပြုတယ်တချို့ကကြတော့နံယောက်ပြည့်ညက်ကနေပြီးတော့မှနံကိုကျေးဇူးပြုတတ်တယ်တချို့ကတော့နံယောက်ကနေနံယောက်ကိုကျေးဇူးပြုတတ်တယ်အဲ့တော့လိုကျေးဇူးပြုတဲ့ပစ္စည်းတွေကို တူရတူရပေါင်းဆက်လိုက်တဲ့အခါကျတော့အစင်လိုက်တင်လို့မရတော့ဘူး။ဆီယမ်မကအစင်လိုက်တင်သွားတာဖြင့်တူရတူရပေါင်းဆက်ပြီးတင်ရင်ဓမ္မမိတ်ဆွေတို့ပုံပြီးလွယ်မယ်ပုံပြီးသဘောပေါက်မယ်ပုံပြီးရှင်းလင်းမယ်ဆီယမ်မဘက်ကလည်းတင် ဒါကြောင့်မို့လို့အဲ့ဒီဆိုယိုလေးကိုအရင်ပူဇော်ကြမယ်တက်ကြမယ်လीဓမ္မမိတ်ဆွေများโอเคဆီယမ်မကတော့အခုဒီမှာပြောလိုက်မယ်သင်ပေးလိုက်မယ်ဓမ္မမိတ်ဆွေကနောင်ဆိုရင်အဲ့ဒီဆိုယိုလေးကိုနှုတ်ကျောင်းအောင်တောက်လျှောက်ပူဇော်နေရမယ်เนาะဒါမှကိုပါပဲပစ္စည်းတွေကနေပဲပစ္စည်းကိုဘယ်လိုကျေးဇူးပြုတယ်ဆိုတာသိနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုယိုလေးကိုဆီယမ်မကတိုက်ပြီးတော့မှာဖြစ်ပါတယ်တစ
Patan lesson, soon don't have fine. Patan lesson, soon don't have fine. Opare, mamare, Samianati. Patan, Nessali, Piazzi, a mule to bounce a dog out, Germany. Okay, do you know, Mammy Simia? Mule to bounce a dog out, Germany, Alume. Jimeno, Chipido, ma. Siamma dan birago, anu lai su yan ti pari, vami su mia si. Hisa mekan wibadi. So ba si. Hisa mekan wibadi. Nandi nayo ngagumi. Nandi nayo ngagumi. Vami su yan ti nanate nandu miaga, ma kune o no. Ilo si yan vai pa ma ten bima ti pari, ta li uli. Ta chan ukun lo no se, siamma ne tu tu chi su meno. Ok, su meno. Hisa mekan wibadi. Hisa mekan wibadi. Nandi nayo ngagumi. Nandi nayo ngagumi. Nanana wite tanga. Nanana wite tanga. Nama nando chakuya. Nama nando chakuya. Pisazada pisidi. Pisazada pisidi. Nama yoto dakumi. Nama yoto dakumi. Purezada pisiga. Who is Adat Yasiga? Yomanando de Kuya. Adam Upa Yasidi. Adam Upa Yasidi. Nayo Pinyaman and the Kumi. Nayo Pinyaman and the Kumi. Adita ha in Yama. Adita ha in Yama. Nadia aha in Dria. Nadia aha in Dria. With you at tea, are we good? With you at tea, are we good? Nayo madi, nayoto. Nayo madi, nayoto. Go go, chichaya. Go go, chichaya. Okay, Samana to do piansome, a sasong piansomeno, alumbuzovashi. A mule to bounce, a dog out, jamani. Buzovame. He's a maker, we party. Nambi, nayo, nagumi. Nanana wite tanga, nama nando chakuya. Pisazada pisidi, nama yoto dakumi. Purezada pisiga, yoma nando dakuya.
Aran Uta Pyasiti Nanyo Pinyama Nanakumi Aditaha Inyama Nitya Aha Indriya Vipyo Ati Awigata Nanyo Madi Nanyo Do Goku Chichaya Not how so may she Kama no jo mali So may no Ke so may You to bounce a dog out, Jemani. Is a maker we party. Nambi na yo nahu me. Nan na we take that. Namma nando chow puya. Is a zada yasidi. Namma yo to da kumi. Uri zada yasida. Yo ma nando da kuya. Aran Upa Pyasiti Nanyo Pinyama Nanakumi Aditaha Inyama Nitya Aha Indriya Vipyo Ati Awigata Nanyo Madi Nanyo To Goku Chichaya Yabi no? Eri Danyi Samaru Atokao Mayam Chipari Okay, Ramamasiro Chitano Sama Pyorome Nyotu Pausu Tokao Chamaniye Nambati Osu He sa me can we ba ka so ro pa na pya si le shin nga pya si a di nga pya si di nan nga ni nan yauk ko che su pyu de pya si le phit par de da phi a di pya si de ya ba pya si ni le so ro a di pa tan 24 pya si ye a sa song sa ka long ni go be sia ma ga yei tha da mho pu la da cha mho lo ba mi se ro so ji ba ba pya si ni phit ma le so ro he tu pya si sa na pya si me ka pya si Gamma Pyasi, Vipaka Pyasi. Okay, no, can so chimashin. Any Mapyasi name will be okay. He do Pyasi, Sana Pyasi, Mega Pyasi, Gamma Pyasi, Vipaka Pyasi. Any Mapyasi, Bagani Bago, Jesu Purale, Namani, Nayogo, Jesu Pure, Benepyasi Leshe, Mapyasi. Okay, that's all in the Magnico Pusomashin. Nan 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 we te tanga nan ma nan do chao ku ya now to call so bao shin nan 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 we te tanga nan ma nan do chao ku ya hopi era ba pisi ni le so ro anandara pisi tamanandara pisi natthi pisi vigata pisi atewana pisi Then be yoked up, you see. Susu bamba nep you see, eh? Chop you see. Okay, any chop you see, gado. Nangani, Nangobe, Jesu Pure, chop you see, chipari. Chop you see, name, Bianso, Jijame, Alo, so no, Muso, Vemini, no. Okay, Nandra, you see, the Manandra, you see, Natti, you see, we get up, you see. They went up, you see, then be yoked up, you see. Any chop you see out of Bagani Bago Jesu Purale, Nangani, Nango, Jesu Purap, Chiparishi. Okay, Namadongo, Alon Pusovashi. Bissaza dab, you see, the Nama Yoto de Kumi. Oh, Bissaza dab, you see, out of Bissaza dab, you see, Veshi. Tuashin and not the Kurebe. Tuajaro Nangani, Yoko. Jesu Pura Pyapareshi. Okay, Nama Leo Puzovashi. Uri Sada Pyasika Yoma Nando de Kuya. Tugale the Kureve Shineno. Uri Sada Pyasi Begani Bego Jesu Purale. Yokani Nango Jesu Pura Pyapareshi. Okay, Nama Nango Puzojia Ara Upa Pyasidi Nanyo Kinyama Nanakuni. Okay. Adamana Pyasi ye, Upa Nitya Pyasi ye. Eri na Pyasi ga ro nan yo pinya ka ni ba go Jesu pyu da le nan go Jesu pyu da phit par de. Okay, namat 6 ko pu sa me shin. Aditaha inyama Nitya aha indriya. Vipyo atti awigata nan yo ma di nan yo to Goku Chichaya. Susu Bang Goku Babareshi. Eri Goku and Namerigo. Siamaga Toga Lady Yetabari. So Chita Meli, Papa City Lesoro. A deep a deep ye see. The Haza da Pisi. Inya Minya Pisi. Nate Ya Pisi. Ahara Pisi. Ainuria Pisi.
Vipayoga Pisi, Ati Pisi, Avigada Pisi, Susupamana Pisile, Go Pisi, Eddie Go Pisi, Begani Bego Jesu Jurale, Nayo Mati, Nayo Do Sureta, Nayogani, Nayogo, Jesu Jure Go Pisi, Chipari. Okay, Mami Semyashi, Taso Yin, Siamaru Lili, also Chakure Mapa, Winnip Pisi, Alon Pounty Meno. Namatin and Namatni go bound up in the Piazile, set up your sea. Oh, Namaton so ye, set me. Namalati so ye, set though. Now that I in Namanga solo she ye, Sanga, Popino. Now Namachoka benepiazile, go piazi. Sanga piazine, go piazine bound up, Nasele piazi. That's all ye can ye, Babino. Okay, and all the Bamisi dinner not in Andamiaje. Siamara the Bamisi do go, Kupo chat in Jare Kama. Eddie Lomio, Jesu Pura Jin, Ture, Osu Jemo, Ocharo Mapjapari, Kajao Namati Osu, Alumpian Sobiawa, Siamago, Kisameka, we babi, Nandi Nayo Magu, me, Tonko Sovashi, Kisameka, we babi, Nandi Nayo Magu, me, Nakao, Kisameka, we babi. Nandi Nayo Nagu Mi. Akusama Dino Mabagani Bago Jesu Purale. Nangani Nayoko. Tempiovashi Nangani Nayoko. Susu Bamba Nepiasile. Mapiasi. Mapiasi Namedego. Asheso Piava. He do Piesi. Sana Piesi. Meta Piesi. Kama Piesi. Wipaga Piesi. Nakaso Bounshi. He do pisi, sana pisi, meka pisi, kama pisi, wipaka pisi. Edi nga pisi garo, nga ni na yoko jesu pure, nga pisi no. Yabi no, dhwami su niya. Ok, taliyo dhwami su niro ti dhwami su yin, siyama akku, dhwami su niro go patama uzo. Ti no me po no, he do pisi ya ni saati me, mtengi, dhwami su niro yama su sa uko ji pe ba. Samyana blau go tiam leso ye. Samyana nese go yin ji be bashi. Samyana nese. Samyana nese. Also nali ma ji lai ba. Tip nit dong lu yi tari. Also nali ma no. Tip nit dong. Okay. Eda li go siam mat yo ba rome. Mami sinya lai so be bashi. Eda yi ji de li. But tell what they know me so ye. Eda yi ji so me shi. Okay. You see a down de ya. You see a down de ya. Pisio ban a joe de ya. Pisio ban a joe de ya. Pisia tati, a chow e swan ye. Pisia tati, a chow e swan ye. Did ever ye tara robo we kiss on ye tarelli? Siamaro, Siamma Kuso, Piare Halidi, what did that piece a generation? That's on the Bamis widow highlight lady data, the mamma Gwenly Quintano, Okeva, Siamma Tambi may be so va, Ticha Chiso, Nazon de Pajani, and Lusua Meli, get so jame, Alo Chisova. Pisi, a chow de ya. Pisio ban, a joe de ya. Pisia tati, a chow e swan ye. Okay, now that Nakao so may, Ticha Chiso may, Nazon de Pajani, and Lusua Meli. So, what? You see a jong de ya. This is your band, a joe de ya. This is ya, daddy, a jong ye swan ye. Now, come to so well. You see a jong de ya. This is your band, a joe de ya. This is ya, daddy, a jong ye swan ye. Yavino, that's all ye, a little so machine. So, Jimmy, you see a jong de ya. This is your band, a joe de ya. This is ya, daddy, a jong ye swan ye. Every don't go or teach a look or yanni my yabami. Bami Semyashi, Kissi Sora, a jound the yard, Siamaru the Bami Sero, a coolie, a two the party, Adamasa Bidigo, Nina being you need Jabari. Ucha Bide, now you jarry, sick our wins as on it, being you need Jaradi. Okay, a jound the yala, a jude yala she, a jound the ya. Ba jound the yale, gowne, a jound the ya. Kaunye jang diya di gulung ni jaram la. Eta go patenu byongye balu kom le piasi. Hopi no? Piasi a jang diya. Mami sui dina na dina nubya si. Siamaru re akulo kaunye jang diya di go di sao jare. Kaunye datta di re siamaru ye khanna sema kengwa ni baabi. Ok. Eri datta di re a jo bebo ye a chengda mi le so yo. Eri siamaru yaoshi re bawa ma. Balu jo re bima le so ro. Mami Sunyashi, Yan Pinyari, Emma Dan Kaumere.
ทูโจเมนเนเนเมซะซั้นเจเจดิตื้อขอเปี่ยวเมนตัดต่อเมเรโอเคบาอริยะเมโพเตียทุดิยาบ่เลอะท่องปั่นผิดต่อเมเรดาอะเพียงบาวนากุโตดิโกจูจูซาซาลุ่ดามอผิดเลียบวรไรมาโกก็สิกก็ชั้นตาดิบวกูยามาเรโอเคเอราดิปาเตียเลซอรออโจเตียบออโจเตียโกปะทั้นโลเบลุขอมเลปิสสยุปัน ဟုတ်ပြီเนาะကောင်းတဲ့အကြောင်းတွေလုပ်ခဲ့တော့ကောင်းတဲ့အကျိုးတွေဖြစ်ထွန်းမယ်လीโอเคဒါဆိုရင်ပြန်ဆိုကြည့်မယ်ပစ္စည်းအကြောင်းတရားပစ္စည်းယုတ်ပံအကျိုးတရားတိတိယပြီเนาะဘာမင်းစင်များရှင်โอเคအဲ့ဒါလိုဉာဏ်ရည်တွေအမတန်မှအဆင်မြင်ပြီးအပေကနေလွတ်ကြောင်းအရိယမေဖို့တရားသူတွေကြားတယ်ဆိုတာကဆီယမရုလုတ်ခဲ့တဲ့အကြောင်းတရားတွေဟာစွန့်ရည်တတ်တည်တယ် အဲ့မတန်ပြေဝလိုပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ဒီနေ့ဒီချိန်အခုလိုချိန်ပေးပြီးလေ့လာသင်ယူနာကြားနေတယ်ကောင်းမှုကုသိုလ်တွေပြီးစွန့်ရည်တတ်တည်တွေအပြည့်ရှိတဲ့ရှင်ဓမ္မမင်းစင်များရှင်ဆီယမကပူချတင်ကြားပေးပါတယ်ဓမ္မမင်းစင်သင်္นานသာသင်္นานသူများကလည်းစိတ်ပါဝင်စားစွာနဲ့လေ့လာနာယူကြပါတယ်ဒါအပြင်ဆီယမတို့ရဲ့သင်္นานမှာအခုလိုဆီယမကလည်းပူချနိုင်အောင်ဓမ္မမင်းစင်တို့လည်းလေ့လာသင်ယူနိုင်
so Dika Bono, to one is Sati Miro Samaruri, a la Sanya Lokan Gerani, Fusema, Ma Imonsulia, to a Laputa Munea, Erima, Erima Yami Biroma, Wi-Fi Nibari led to Mayaro, a Kupono, Dichepu, Samatu Ami Biroma, Wangun Kuni Biro Sanya Lokan Bina, Dijale Male Shemale, Erima Bono, Samali Mahani Sura, Kuni Gabi, to let Wi-Fi Piatara Pitabu, Dichepu, Kuni Rebo. It was Sama Biojina, Romis Dinana Dinanumiashi, Dijabu Tabi to what they you bay to go. A full of Saint Pipine, be you not done out. Why won't you sound your beer to the yaw? Pinya barmio to Pinny Jara Hopula. Dear Chain daughter, my good old Saint Jane and Lonely Ramo. Eddie Duri, allo, allo. So so I say, my beauty, count your ego. Egan Yarrow, my chipari. Eddie Yala, a cusiamaro, some you need it, long any, allo thee. Emetama, be worried, that the diddy, she barry. Edda would like so bashi, a chow e swan ye. Chow e swan ye. ปิสยะตัตติปิสยะตัตติโอเคดาซอยิงอารมณ์ตะคอกเปลี่ยนซุมเมปิสสีอจองเตยปิสยุปันอโจเตยปิสยะตัตติอจองยิงซวนยิงอลุสุจีบาရှင်ปิสสีอจองเตยปิสยุปันอโจเตยปิสยะตัตติอจองยิงซวนยิงเอ้อดิโหรติชายะทํามายามเนาะ ธรรมปะเทนโกเสี่ยมารุติยกเพิ่นနိုင်มาဖြစ်ပါတယ်ဒီတိရပါပြီလားရှင်ရပါပြီเนาะရပြီဆိုရင်တပါးမိတ်ဆွေတို့စာမျက်နှာ22ကိုတွားပါမယ်စာမျက်နှာ22ပထမဦးဆုံးတင်မဲ့ပစ္စည်းရဲ့အမည်ကိုအားလုံးပူဇော်ပေးပါရှင်A2 ပစ္စည်းဟေတုအကြောင်းဒါဖြင့်ရင်ဟေတုပစ္စည်းကိုသင်တော့မယ်ဆိုတော့ဘယ်အုပ်စုတွေကသင်မှာလဲဆိုရင်နံပါတ်1အုပ်စုနံက၄နံယုတ်ကိုကျေစုပြုတဲ့အုပ်စုပေါ့ဟုတ်ပြီနော်ဟေစာမေကံဝိပါတိနန္ဒီနံယုတ်၅ခုမီလို့သင်ခဲ့တယ်လေအဲ့ဒီတွေကနေပထမဦးဆုံးသင်မှာဒီပါပစ္စည်းပါလဲဟေတုပစ္စည်း เฮตุปิสสีโซราเฮตุอาจารย์มาเด้โอเคだそうยินปิสสีโซราอาจารย์เตียะโลติงเกดาโมเฮตุปิสสีเฮตุอาจารย์อ้อมมาเสร็จปิ๊ดปูซอไปบาရှင်เฮ้อาจารย์ขันตบอภิเจซูปิฏฐะตอเตียเฮ้เด้เฮ้โซนั้นขอรามอพูเนาะเฮ้โซราเฮตุโหเวပြောတာပါเฮ้เนเฮตุเนอตุตุเวโอเคเฮ้เฮ้โซราอาจารย์ขันตบอ อาจารย์ขันตบอปิสสีโซราก็เจซูปิฏฐะตอเตยนะคู่ปองไล่ตอเฮ้อาจารย์ขันตบอภิเจซูปิฏฐะตอเตยเตตุปิสสีเนี่ยอเนตไตเปนนี่เว้ဖြစ်ပါတယ်အားလုံးတစ်ခေါက်ပြန်ပူဇော်ပါရှင်เฮตุปิสสีเฮตุอาจารย์เฮอาจารย์ขันตบอภิเจซูปิฏฐะตอเตยဆက်မှတ်ရေဘယ်လိုအကြောင်းခံတဲ့ဘောနဲ့ဘယ်လိုเจซูပြုမှာလဲဆက်လက်ပြီးတော့လေ့လာကြမယ်ဒီအောက်မှာဖတ်ပေးပါ ဥပမာရေတောင်မြေဥပမေယဟိတ်ချောက်ပါပြန်ဖတ်ပါရှင်ဥပမာရေတောင်မြေဥပမေယဟိတ်ချောက်ပါ
ဒီမှာမိတ်ဆွေတင်တဲ့နားတင်တဲ့မြများရှင်ဥပမာဆိုတဲ့စကားလုံးလေးလေးလာပါပြီဥပမေယဆိုတဲ့စကားလုံးလေးလေးလာပါပြီဆရာမတို့ပြင်းပြင်းပြင်းလေးခွဲခြားနားလည်ဖို့အတွက်ဒီမှာမိတ်ဆွေတို့အခုမဆုဆောင်အောင်ဆံမျက်နှာ20မြေပေါ့နော်မဆုဆောင်အောင်ရေအပေါင်းနားလေးမှာဆရာမပြောလာလေးကိုလိုက်ရေးပေးပါရှင်အားလုံးရေးလိုက်မယ်အဲ့ဒီမှာပဲရေးရေးမိမိရဲ့တည်တဲ့မဆုဆောင်အောင်မှာပဲရေးရေးရေးလို့ရတယ်
ဒီရေးမယ်ဥပမေယနိညာခြင်းဥပမေယနိညာခြင်းနိုင်ရှင်အပ်သောအရာဥပမေယနိညာခြင်းနိုင်ရှင်အပ်သောအရာဟုတ်ပြီနော်ဥပမာဆိုတာနိုင်ရှင်ပြတာပါဥပမေယဆိုတာကနိုင်ရှင်အပ်သောအရာ ဗမင်းစိတ္တနာနာတနန္တမြာရှင်ပထန်းကိုတင်တဲ့အခါမှာဓမ္မမိတ်ဆွေတို့တွေဒီဥပမာဥပမေယတွေနဲ့ပြည့်ပြည့်စုံစုံတင်ရပါမယ်။ပို့ပြီးနားလည်သဘောပေါက်လွယ်စေနိုင်တဲ့အကြောင်းတရားတွေပဲဖြစ်ပါတယ်နော်။ဟုတ်ပြီ။ဥပမာကတော့ရေတောင့်မြစ်ကလေးနဲ့ဥပမာပေးမယ်တဲ့ဟေတုပစ္စည်းကိုတင်ဖို့အတွက်ဥပမေယလို့ခေါ်တဲ့တကယ်တင်ရတော့မယ့်အကြောင်းအရာတော့ပါတယ်လေဟိတ်ချောက်ပါ။ဟုတ်ပြီနော်
tao nhi cô a cháu khàn yuê tế bê lô tí khi bó chí bó cháu gồng y. Ye tao nhi tí a cháu kết xì tế bê lô y khi bó chí bó mù tí a cháu kết xì ô bàm. Ye tao nhi tí tế bê lô gô khi bó xì chê tí đàn xì chê chí bó đô đàn xì chê a cháu khàn hay tà bó kì chê xù bưu y tế xì ạ tật tí khá nà nhạc mẹ xì. Mami Sunya, the pinji de bingo, yinji lai ba, opino, sama biorome. The pinji de bia, a kai a ket, you a le dele, wuwi sasa. Saint Saint so so, oh oh, sign sign it, gigi pinned at the pinjigo, yinji lai ba, yimino, yimmi so yin, Mami Sunya, edit the pinji, jetty need it, yiji ye, outema, jetam ye dinyazo, she lam she wula, she deno, tao biora. Edit the pinji de, jetam ye go, jang can miro. Eddie the Bingia, Pippo Lare, Tita Lare, Chiwa to Telara, Pippare, Yetamika Yedigo, so you be there. Harata Digo, Telam, so you be there. Tajamolo, a pull of the Bingi, Pippo Tita, Chiwa to Telaje, Mepipare, Samaru and Patanti Nira Soro. Eddie the Bingio let the Yokweja Mede, Tapi, Eddie Meji, Almashida, Yetamine, Meji, Bomashida, the Bingine, Turo Nakuma, Paduga, Jounti Yale. Jetamika, a jound de ya. The pinji pipoti dan do de laraga badiale, a jo de ya. Yabino, jetamye di, a jound de ya. The pinji pipoti dan jiwa laradi badiale, a jo de ya. Mammy Sinyashi, jetamika ni a pulomio, harari yedigo, so you beat up your dead way. The pinji pipolara mo, jetamye di yo yo a jound mo boom. Swan ye tati shide, a jound, and I'll go balu pole. A chow e swan ye. Hope you know. And I go balu call a chow e swan ye. Tapi is Yamaru de Patano Piojame. Jetam ye go balu call a kit see. The pinji pipoti dando while I go Patano balu call a pisayo ban. Eddie the pinji elo jiwa la on totella on low line swan ye tati. Jetam ye mashiramo. Jetam ye go Patano Piojava pisaya tati. Yavino, that's all in Piambiome. Pissi, Pissio Ban, Pissia the D. Yavalashi, Yavino, Sema Piamime, Yetamia di Bavale, Pissi. Tippinji Pippo di Dalara di Bavale, Pissio Ban, Yetamia di Tippinji Pippo di Danjiwa on Long Nine Swan Yetati Shiramo Balu Cole, Pissia the D. Pissi, Pissio Ban, Pissia the D. Titi Yavino, Mamisinia. That's all you see, I'm not being on my hate how bad down. Selling Lila Javazo. Who's over she? E. Ubama, Edo, Loba, Dota, Moha, Akudo, hate Domba, Dogo, a chow can you? Akudo, say the bait, Yoga Yado, Kipo, Jiba, Ja, E. Sepame. A Loba, A Dota, A Moha. Kudo hei tong ba du gu, a chow khan yue,
Pudo, say, say the pay, Yodiado, the hey, do you see, pay, pay for, jiwa, jaho, me. Hope you know, Mammy Simia, Diti cana yame. That's all ye, Mammy Simia, hey, chapa, O Siamaru, the yaro, mapi, de dre. A teacher, you ye, Siamago, papia, be amle, so ye, Siamma, beta de dega, Samyana, though, hey, do you see, hey, do a jam, my mari, a rally, dia, piba. They are no making men up.He do pisi, he do a jow. A kusiama tenomadi, he chow bao tenomapi party. Baiso bashi, he chow baso di ma. He chow baso di ma. Doba hey. Doba hey. Dota hey. Dota hey. Moha hey. Moha hey. Akudo hey, domba. Akudo hey, domba. Obi, aloba hey.Laiso bashi, aloba hey, aloba hey, adota hey, adota hey, amoha hey, amoha hey, udo jagata hey, tomba, udo jagata hey, tomba. Yabino, that's why you so about hip in the ballet, chow ba. Hey, chow mama, akudo hip in the ballet, tomba. Udo jagata hip in the ballet, tomba. Alombano in the ballet, chow ba.Mammy Simia, Siamma made out Kibiva, Agudo hate Domba Bobuzo Piava, Doba hey, Doda hey, Moha hey, Udo, Piagata hate Domba Bobuzo Piava, Aloba hey, Adota hey, Amoha hey, Susu Bano hate Nepale, Chow ba. Eddie hate Chow Barima, Siamma Boga Yetari, Doba hey, Doda hey, Moha hey, Sura Makoni hate Domba Bashi.Aloba hey, Adota hey, Amoha hey, Sura, Gaune, hey, Doma, Pipare, Magaune, hey, Doma, Gaune, hey, Doma, Alombano, hey, Benabale, Chowba, Obino, hey, Chowba, Vamisenyashi, Eddie, hey, Chowba, Gani, Biro, Siamaru, the Vamisu, Rubo, and now that Japan, Bari, Pisi, Leso, Yen, Tuyan, Yabek, Lima, Jimmy, Solution, Agudo, Domaho, Gudo, say, say the day, say the sound, Yo Devo, Pisi, Naimari.How be the mammy sero nale on your own man? Siamaru the mammy sero ribono, and I eat the me and me dazu ye a dread. And I think we jay osari, ya you lo moon it. See what he was shari a chima. Ah, hey, dip you need it. Lova hey. How be no? Lova hey. Lova hey, dip you need it. Okay, the mammy sinyashi. At the lo neve, shampoo in the neve. Oh, the mammy sinyaga. I wrote dinate the nante yama. Yanni, mana in queso ye.Then I'll be. Then I will win my way, then my way so hot. Then I will lay out be. Then I'll be. Then I'll chain a yako. Drummies will buy hip young nale. Aloba hey. Hope you know. Drummies and yashin, Siamma Biome. Narva Jalushin, Siamaruria. D. Ala, Siwari, Shayin Bono, Ta, Ayotami, Ayomi, Dazu, Ayonga, Ayoni, Nepate Biroma. Lura may ya, say time a jarari. Oh, same a pirari, Machomu rari, Pinya, Bahi de Pile.Do da hey, Obi, Aloe, Alochine, Yeneve, Samaruria, or Dichi and Piashako, Chiabi, Piashako, Omawe, so Biro, Piashako Jare, Biro Ma, Piago Buzo Yen, and Midari, Baja Pojare, Sura Bahi, Yang Labia Mile, Ado da hey, Hope not, Ravisina. Hello, Piashako Yen, Tamamule, Kulumio, Diari Nai, Diarama Sabi, Golila.The new yare a cajaro, the mammy sweetuma, bari pichale solution, a thing yam pinyari, chetronamo, bahi de capile, a moha hey. Mammy sinyashi, okay, salmon soso up your name. Ala siwa sharabe pisi, shyin puyin, lo yinka yin, sitema, majimali, machemata, piarari, webpisi, edaria loba hey, doda hey de webpidlo, edelo loba doda di piaradi.Gowns on the Bedu Shilo Leso, ye, Moha Hey Shilo Vetiparino. Okay, Tajamolo. Eddie Hey Dip Chedine Chedine Siamaro de Ma, Akudo, Bari Tema Miro Chileso, ye, not that depend. Akudo, say the day. Hopino, Eddie only the same Bari Tapia Leso, ye, Akudo, jump down lady, say the sa yodi, Chiavari.And Rosiama Soso or Pamio like double Dilka Titanzi, baby, or Romit Rami Simiao, no? Get Rami Simia Pijiba, Siamma Mirao Kino. Okay, Rami Simia She, Ella, Soso Abono, Ya Yulo Mune, Diet Mie, Mitazu Ye, the Yunga Ye, Shapwe, Eddie Chema Passe, Dipinile, Lova, Hey, Okino, Lorai Maya, say Dimeja, Semipide, Kama Bahi, Dipiale, Doda, Hey, Tajamolo,
အဲ့ဒီလိုမျိုးလောဘတွေဒေါသဟိတ်ဒီဖြစ်တိုင်းအမြဲတွဲပြီးပါနေတာပါဟိတ်လေမောဟဟိတ်ဒါဆိုရင်အဲ့ဒီဟိတ်သုံးပါးနာမည်ပြောပြပါလောဘဟိတ်ဒေါသဟိတ်မောဟဟိတ်မိမိမှာအဲ့ဒီဟိတ်ဒီဖြစ်လာပြီဆိုတာနဲ့နောက်ထပ်တစ်ဖန်ပါးတွေပြောင်းလဲသွားလဲဆိုရင်အကုသို့စိတ်စေတသိက်ဟုတ်ပြီနော်လောဘဒေါသမောဟတွေရှင်နေပြီဖြစ်တဲ့အတွက် အဲ့ဒီမကောင်းတဲ့အကုသို့ဟိတ်တွေနဲ့ရှင်တဲ့အကုသို့စိတ်တွေတကွာကွာဖြစ်ပေါ်လာတယ်ဖြစ်ပေါ်လာတာနဲ့အမြတ်နောက်ထပ်တစ်ဖန်ပါဖြစ်တဲ့နေဆိုရင်အကုသို့စိတ်တစယုတ်တွေဖြစ်ပေါ်လာတယ်ဘာမင်းစင်များလိုက်ဆိုပါရှင်စိတ်တစယုတ်ဆိုဒီမှာစိတ်တစယုတ်ဆိုဒီမှာစိတ်ကြောင့်ပြောင်းလဲတော့ယုတ်စိတ်ကြောင့်ပြောင်းလဲတော့ယုတ်နောက်တစ်ခါဆိုကြည့်ပါစိတ်တစယုတ်ဆိုဒီမှာစိတ
ဖြစ်သွားပြီလေ အဲ့တော့နော် တခါတည်း ဒေါသတွေတအားကြီးလုံးလို့ ဒေါသလျှောက်ပါဖြစ်မိလေ ဆဲမိတယ် ဆုံမိတယ် နောက်တစ်ခါကျရင် မျက်မှောင်ကြီးတွေ ကြုံလာတယ် မျက်လုံးတွေပြူးထွက်လာတယ် တချို့ဆိုလို့ရှိရင်ဒေါသတွေ တအားကြီးလုံးတော့ မထိန်နိုင်တော့ လက်ကပါပြီးထိုးတာကြိတ်တာတွေပါ လုပ်လာတယ်လေ အဲ့ဒါဒေါသစိတ်ကြောင့် ပါဖြစ်သွားတာလေ ยุคอตวินตนันนี่เปลี่ยนแปลงได้ตาบ่ป่ายุคลูกขอเลยโดตาสิทธิ์ทสะยุคลูกขอเลยเนาะไอ้ติหลูမျိုးปอธรรมมิสิญญาเยโอเคถ้าสอยิงไอ้ติหลูမျိုးกว่ามามะก้าวเนี่ยไห่ติผิดลาไปสอยิงมะก้าวเนี่ยเซยเซยตะเต็งไอ้นี่ไส้เซยตะเต็งจ่องเปลี่ยนแปลงได้ยุคก็ป่ายุคเลยสิทธิ์ทสะยุคดีที่ยะบีเนาะธรรมมิสิญญาโอเคธรรมมิสิญญาตินันนาตินันตุญญาရှင်อะคู่ตินันตะเตะเตียนายูณีได้เฉยมา လိုချင်တက်မဲ့ကန့်ညိတဲ့စိတ်တွေမရှိတော့ပါဘူးလောကီအာယုံကာမဂုဏ်တွေအဲ့ဒါအဲ့ဒါတွေနဲ့လည်းပတ်သင်သပြီးကန့်ညိတာတွေဆွဲလန်းတာတွေနှောင့်ဖွဲ့တာတွေမရှိတော့ဘဲနဲ့အေးအေးချမ်းချမ်းတရားဓမ္မပေါ်မှာနာယူတင်ကြလေ့လာနေတဲ့ဓမ္မမိတ်ဆွေတို့တွေမှာဖြစ်နေတဲ့စိတ်တွေဒီပါဟိတ်တွေလဲဆိုတော့အလောဘဟိတ်အဒေါသဟိတ်အမောဟဟိတ်တွေဖြစ်နေပါတယ် လူကျင်တက်မဲ့ကန့်ညိမှုတွေမရှိစိတ်ဆိုးမှုတွေမရှိနောက်တစ်ခါကြားလို့ရှိရင်သင်လိုက်တိုင်းအသိဉာဏ်ပညာတွေဖြစ်ထွန်းနေတာမို့လို့အဲ့ဒါကိုအမောဟလို့ခေါ်တယ်။ဟုတ်ကဲ့အဲ့လိုအလောဘအဒေါသအမောဟလို့ခေါ်တဲ့ကုသိုလ်ဟိတ်တွေလည်းဖြစ်လာရောဓမ္မမိတ်ဆွေတို့မှာနောက်ထပ်တစ်ပံပါးတွေဖြစ်သေးလေကုသိုလ်စိတ်စေတသိက်ကုသိုလ်စိတ်တစယုတ်တွေထပ်မှန်ပြီးတော့ဖြစ်ပေါ်လာပါတယ်ပြ
ကိုပဲကြည်လိုက်လေကုသိုလ်စိတ်တွေတပွားပွားဖြစ်နေတာနဲ့အတူတည်တည်ငြိမ်ငြိမ်အေးအေးဆေးဆေးကြည်ကြည်လင်လင်လန်းလန်းဆန်းဆန်းနဲ့တရားဓမ္မတွေသင်နေတာပြီးကုသိုလ်ကြောင့်ဖြစ်တဲ့ဘာရုပ်လဲစိတ်တစားရုပ်ပေါ့ရပြီနော်ဓမ္မမိတ်ဆွေများဒါဖြစ်ရင်ဆရာမတို့အောက်ကိုဆက်ကြည့်မယ်ဆောစောကပြောလိုက်တဲ့ဟိတ်၆ပါးတွေဘာတရားလဲနန္တရားဟုတ်ပြီအလောဘအဒေါသအမောဟလောဘဒေါသမောဟဆိုတဲ့တရားတွေဘာတရားလဲနန္တရားအဲ့ဒီနန္တရားကနေနောက်တဲ့တစ်ဖန်မကောင်းတဲ့စိတ်တွေမကောင်းတဲ့စိတ်တသိတွေထပ်မံဖြစ်ပေါ်စေတာလဲဘာတရားပဲလဲနန္တရားသူ့ကြောင့်ပြောင်းလဲတဲ့စိတ်တစားရုပ်တွေဘာတရားလဲရုပ်တရားအပြင်ရင်အောက်ကိုဆက်ကြည့်မယ်အကြောင်းတရားကနံအကျိုးတရားကနံနဲ့ယုတ်တွေ့လားရှင်အကြောင်းတရားကနံအကျိုးတရားကနံနဲ့ယုတ်ရပြီနော်ဟုတ်ကဲ့ဓမ္မမိတ်ဆွေများရှင်အဲ့တော့ဒီဘက်ကအကုသိုလ်ဟိတ်ကုသိုလ်ဟိတ်တွေဒီဒီလိုမကောင်းတဲ့နံနဲ့ယုတ်တွေဖြစ်အောင်လုံနိုင်တဲ့စွမ်းရည်တတ္တိရှိတာမို့အဲ့ဒီအကြောင်းကိုရိုးရိုးအကြောင်းလို့မခေါ်ဘူးဘာလို့ခေါ်လဲအကြောင်းဤစွမ်းရည်ရပြီနော်ဒါဆိုရင်စာလို့ပြောကြည့်မယ်အကြောင်းအကျိုးအကြောင်းဤစွမ်းရည်ဆိုကြည့်ပါရှင်အကြောင်းအကျိုးအကြောင်းဤစွမ်းရည်ဟုတ်ကဲ့ပဋ္ဌာန်းလို့ပြောတော့မယ်ဆိုကြည့်ရအောင်ပစ္စည်းပစ္စယုတ်ပံပစ္စယတ္တိဆိုကြည့်ပါရှင်ပစ္စည်းပစ္စယုတ်ပံပစ္စယတ္တိဒီဒီလိုက်နိုင်လားလိုက်နိုင်တယ်နော်ဒီပါမိတ်ဆွေများဟုတ်ကဲ့လိုက်နိုင်တယ်ဆိုရင်ဆရာမဆက်ပြီးတော့ပို့ချတော့မယ်နော်အောက်ကဇယားလေးကိုဆက်ကြည့်မယ်ဆရာမတို့တွေအခုဟေတုပစ္စည်းရဲ့အောက်ကဇယားလေးကိုကြည့်မယ်နော်မမေးစီတို့ဆရာမတို့တွေတနေ့တစ်ချိန်တက်တန်းနေကန်ဆွမ်းနေကုံဆုံးရင်ပါလို့ကြရမှာလေစုတိကြရမယ်သေဆုံးကြရမယ်အဲ့ဒါလို့စုတိသေဆုံးပြီးပြီဆိုရင်ယဟန္တာမဖြစ်သေးတဲ့ဆရာမတို့ဓမ္မမေးစီတို့တွေဒီဘဝသစ်မှာတဖန်ဖြစ်ရတာကိုပါလို့ခေါ်လဲဆိုရင်ပတိတန်တေပဋိသင်္ဍေဘဝတက်မှာထပ်ပြီးတော့မှဖြစ်ရအောင်မင်းရှင်ဘဝတက်ဆရအောင်မင်းဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒီလိုမျိုးမမင်းစင်များရှင်တေဆုံးခံဤပုံကိုယ်တိုင်းဘဝတက်ကူးဖို့အတွက်သူ့မှာဟိတ်တပါးပါဖြစ်ရတယ်တချို့သောသူတွေဒီအကုသိုလ်ဟိတ်တွေဖြစ်ကြတယ်
တချို့သောသူတွေကတော့ကုသိုလ်ဟိတ်ကြီးဖြစ်ကြတယ်ဟုတ်ကဲ့ဝါမင်းစင်များတေဂန်နီးမှာအကုသိုလ်ဟိတ်တပါးပါဖြစ်ပြီဆိုတာနဲ့ဘယ်ပုံကိုရောက်မှာလဲဒုက္ကတိဘုံဟုတ်ပြီနော်ကုသိုလ်ဟိတ်၃ပါးတပါးပါဖြစ်ပြီဆုတည်တယ်ဆိုရင်တော့ဘယ်ပုံကိုရောက်မှာလဲဒုက္ကတိဘုံဟုတ်ပြီဒါဝါမင်းစင်များရှင်အကုသိုလ်ဟိတ်၃ပါးကိုဆ्याမဦးပြောပြပါလောဘဟိတ်ဒေါသဟိတ်မောဟဟိတ် ဟုတ်ပြီဒါဝါမင်းစင်များရှင်အကုသိုလ်ဟိတ်၃ပါးကိုဆ्याမဦးပြောပြပါလောဘဟိတ်ဒေါသဟိတ်မောဟဟိတ်ဟုတ်ပြီအဲ့ဒီဟာ၃ပါးတွေကတပါးပါဖြစ်ပြီဆိုတာနဲ့ငရေတရစ္ဆန်ပြိတ္တာအတူတကယ်ဆိုတဲ့အပယ်လေးပုံကိုရောက်မှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့လိုက်ဆိုပါရှင်လောဘနဲ့တေပြိတ္တာပြေလောဘနဲ့တေပြိတ္တာပြေဒေါသနဲ့တေငရေပြေဒေါသနဲ့တေငရေပြေမောဟနဲ့တေတရစ္ဆန်ပြေမောဟနဲ့
ဒီနေ့ဘဝမှာလည်းမကောင်းတဲ့နယုတ်တွေဖြစ်အောင်လုပ်တယ်လို့ သူတော်ကောင်းတွေပြီးပြီးကောင်းတဲ့အလုပ်တွေကြိုးစားလုပ်ကြတယ်လေဒါနကုသိုလ်တွေနဲ့စုဆောင်းနေတိလကုသိုလ်တွေနဲ့စုဆောင်းနေဘာဝနာကုသိုလ်တွေနဲ့စုဆောင်းထားတယ်မဟုတ်လားအဲ့ဒါလို့စုဆောင်းထားတဲ့ကုသိုလ်တွေပြီးစုတေကဏီတေကဏီမှာလည်းလာပြီးတော့ပေါ်လာနိုင်ပါတယ်ဒါမှမဟုတ်ရင်လည်းတပါးမေဆွေများမိမိစုတေကဏီတေကဏီမှာလည်းမိမိဒီအဲ့ဒီကုသိုလ်တပါးပါးကိုလှုပ်ရင်းနဲ့စုတေရတာလည်းရှိပါတ
ngaru miba, ngaru aku ngaru ma, ngaru uli bawa aku romi. Tu kangga mau mune bawa aku aongsu. Siaro tanggaro rio penpe baby roma. Luwe wetu susu go, luwen zireli. Ero dana piuyene suti yara le shirabo. Echo dao du re dile, mami senya. Go dao shao, sao di tare pudore, go piu tare wea wisa kang huli bono. Era rego de diya bi suti yara le shidalo. Echo dao du re di bawa na wuna long diye. Siama yakenga tinge bure. Meta toto bono. Meta bawa na di go bwaye. Mimi ato lesa. Wibatana bawa na di go bwaye ne. Na long diye ne. Bawa gura le shide. Eta lo dana di la bawa na. Ta bawa ne. Bawa gura le so ye. Ero. Kaunet a loba hei, a dota hei, a moa hei de di mimi et tantama pieni da molo. Eri hei de ne da bawa le kudwa yo. Lupi male, luchanda. Napi male, nachanda api, yaoshi nai mare. Tacho zani bari ya yin piama bonama, yaoshi nai mare shi. Tacho dobami semya shi. Kudo hei de suraga. Leshi bawa male, kaunet na yo de ki ao. Leshi bawa ga ne su di bi dudi ya bawa go yao de ka male. Kaunet tukri bo ma, kaunet luchanda, nachanda, piama chanda api ao. Luna ye suan ye tati de, shi de shi. Tacho molo. Di hei cha ba go po po di di ma aumi ba ne. Ala, ma kao na di go chi ao. A pe bong ya ao, tukri bong ya ao. Sen ye chan ta, kwe ao. Lo na ne suan yi ta di di shi da mo. Tu ro re go. Ba pi le, a chao yi suan yi. Ya vi no. Ta pi si ama ru pian chi cha ya ao. Hei cha ba go ba lu ko le, pi si. Hey, chao ba jang chite gong ne ne yo ma gong ne ne yo de go ba lu ko le pi si yo bam. Hey, chao ba di di lu miu kwe bia ang lo nai ne suan yi ta di li shi da mo ba lu ko le pi si ya ta di. Pi si, pi si yo bam, pi si ya ta di. Gai nai mi la shi, ba mi su niya. Ta su yi, siya ma ru yi ma su sa o sam ya na na sen ni. Nya be ko lang o a lo du du pa pa me. Samyana nesene nyabe kola. Tip ne tongo papa meshe. Ti. Hei chao baro di. Hei du kisi. Hei du achao. Ti. Hei chao baro go. Achao khen yui. Kipo la do. Se se da te. Yau te ya ro di. Hei du bisi yo ban. Hei du achao. Do. Hei chao baro di. Achao khen da bo ki.
Kipozi do san ye di. He du pisaya tati. He du jau yi san ye. To jau, a jau, ne, a jo, ne, yo. Sasua siyama tintara li ne, kan yi mushi ye la. Kan yi mushi ye no. A jau di aga ne, a jo di aga, ne, ne, yo. Hopi no. Titiya viso yin siyama ru dibeka masu wo sechi ba me. สามยันนั้นเนี่ยเสร็จต้องคิดต่อไปดูสิสามยันนะเนี่ยเสร็จต้องอารมณ์เมื่อดูดูผู้สอนจะบ้านดูสิเฮ้ดูเป็นเสียงดีเฮ้ดูเฮ้ดูแต่ไม่ยอมจะการนั้นกันมาเนี่ยแต่ละโมกานานิสารุปานะเฮ้ดูเป็นเสียงนะเป็นเสียงโยโอเคการเรียนรู้เป็นเสียงในดีตามคิดไปเลยเอามา เสียมาโรดีเบก้าจาโรปาลีญาเบก้าจาโรเมียนมาเปียนอเนผ่นทาเลยเนาะมามิสิรู้เยเลเทมาเคดันลีดิบอเปียนลีดิไก่ทาบาเสียมาดาลีมัดปาโซดาลีมัดปาเนาะมามิสิเนี่ยไอ้หลูลีมัดปีบาสิโอเคอารมณ์เมอุโซรอมเนาะเอดูเปเสยอดีเฮดูเปสีหูดีกาเฮดูโลปะโดตะโมหะ อโลภะอโดตะอโมหะดีผู้โดให้6บาปัจจิตยาโดดีปิสิอ๋อแม่อารมณ์แม่อารมณ์อะคุณมามิสิรู้ปูโซไล่ดาฮะล่ะดีเบกาปาลียาเฮตุเพราะว่าญาเบกาจ้ะรอโลภะโดตะโมหะอโลภะอโดตะอโมหะดีผู้โดให้6บาปัจจิตยาโดดีหนูปูโซไล่เต็มล่ะสิโอเคไอ้หนูปูโซไล่เต็มญาเบอะชั้นก็บ่เนาะญาเบอะอเน ไอ้ดิญาติเปลี่ยนอเนมาตะบะไม่สิรบาลุเปียมเลยสุยอาชีนาลีมาบ่แหละโลภะโทสะโมหะเยอาชีนาลีมาไอ้ดิ2จองบ่นอกตะหานอกดุติยะจองว่าจ้ะรอดีหูดอโลเยทาเลยนี่ไอ้หนูမျိုးเยทาเลย2จองเยเบนาลีมาเมนโดเลตาไล่ตาอปออ่เมนโดเลตะโลเลตาไล่นี่อปออ่เมนโดเลตาไล่นี่ตาไล่พี่โลชิยเยตะบะไม่สิรเบนามาเตเตเลเยเปบาซีโลเยเปบาซีซาลงญาตาวิสันณะลงปอกซี ซีสุราบาပြောရလဲဆိုတော့ပစ္စည်းအခုပူဇော်လိုက်တဲ့ပထမနှစ်ကြောင်းဒီပါပါလဲပစ္စည်းဟုတ်ပြီเนาะပူဇော်လိုက်တဲ့ပထမနှစ်ကြောင်းဒီပစ္စည်းဆရာမပြန်ပြောပါမယ်ရှင်လောဘဒေါသမောဟအလောဘအဒေါသအမောဟဒီဟုသောဟိတ်6ပါးပစ္စည်းတရားတို့ဒီလို့ဆရာမတို့ပူဇော်လိုက်တယ်အဲ့ဒီပူဇော်လိုက်တဲ့စာကြောင်းနှစ်ကြောင်းရဲ့အရှိနာလီမှာ เอชลีมาเมนโดเลตาไลเมตโลลีอปออเมนโดเลซวยไลเมซวยพี่รอตุ่ยเยเบนามาเยยามากาซีซีโซราปิสซีโอเปียวดาอโตกอกเยดาเนาะหอบพี่ยาบีเซปูโซรอเมเอตุตัมปะยุตตะกาเนเฮ6ปานิชิงกงโดธรรมานินสะไสเสตะเป้นันตยาโดอาละกาตันตะโมฆานานะ โทเฮ6ปาจ่องผิดกုံတော့รูปานิสะสิทธะสะโยปฏิตันติกัมมะสะยุตตุอาละกาญาติရှိရက်เมอะခုปูโซไล่ดาสุสุปังปะเนจ้องเลย4จ่องဟုတ်ပြီเนาะဆ्यामပြန်ပြောမယ်ဘာမင်းစီတို့စာအုပ်ကြည့်ထားပါဟေတုတံပြုတ်တကနံဟေ6ပါးနေရှင်ကုံတော့အဲ့ဒီကနေစလိုက်တာမြတ်မပြန်မဲဆ्यामမစုပြမယ်เนาะဟေ6ပါးနေရှင်ကုံတော့ ไซเซดเตยนันตยาโรอาละกาโทเฮ6ปาจ่องผิดกုံတော့ไซตะซาโยปฏิตันติกัมมะซะยุตโตอาละกาโลสุสุปองเลจ้องปูโซไล่ปาเดไอ้นี่เลจ้องเยชิเป็ดคลีเดชนี้ดิคันทาเดเนี่ยไอ้นี่ญาลีมาเมียนจ้องชิชิลีซวยไล่ปาไอ้นี่เลจ้องลงโกฉုံๆมี้တော့เมียนจ้องชิชิลีซวยไล่ปาซวยพี่ตั้วบีโซยดิเป็ดลุตเตเนี่ยลีมาเยไล่ปาปั้นโลเยไล่ปาปั้นปั้นโซราปิสิยุปั้นหอบพี่เนาะ โอเคအတူကောင်းလေးလေးဒီမှာမင်းစီတို့နောက်ပူဇော်ရင်လွှဲအောင်လို့ဆ्यामပြောပြတာပါပန်ပန်ဆိုတာပစ္စည်းယုတ်ပန်ဤသွားပြီရှင်ဤသွားရင်ဆက်ပြီးပူဇော်မယ်ဟုတ်ပြီနော်ဟေတုပစ္စယေနအကြောင်းရင်းမူလဟေတုပစ္စယတတိဖြစ်ပစ္စယောဥပကာရကောယေຊုပြုတ်တတ်သည်ဟောတိဖြစ်ဤ สุสุปองตะเนจ้องเลย3จ้องอะคู่ปูโซไล่ตา9ซ้อง3จ้องน้อง3จ้องโหเสี่ยมะปูโซปะเมเนาะญะมาลูปูโซเมอะจ้องยีมูละเฮตุปิสยะตะติภิเจซูปิฏฐะติภิอีเตญะมาลู3จ้องเยชีนาลีมา
Adi ma mien shi shi li sui lai ba, taong lai mien shi li sui lai ba, desh li li khan ta li. Adi na ma taong lai mien shi shi li sui lai, adi tong chang ye lu ten niya li ma ji lai ba, di lu ji bi ba, di, di, di su ra pi se ya ta di. Kopi no, a to ga se long li li pi ba li, si su ra ga pi si, pan su ra ga pi si yo pan, di su ra ga pi si ya ta di. Yabi no, oh, di sa bai, di sa a chang ya go be se ma ga pi si ye, pi si yo pan ye, pi si ya ta di ye, tong yo kwe bi lai chen pi ba li. Yabi no, ba mi sin ya, pi si, pi si yo pan, pi si ya ta di. Okay, ba mi sin ya shi. Ero siamaru kwebi dwa bisuro, bisi bisio ban bisi ata diye, soso wa siama ten tare bono, he du bisi ye, shen len je ye bo, kanyi mu shi lam shi lasura siamaru bianji me no, kanyi mu shi lam shi lasura bianji me, ku siamaru ten lai te jao ya ye, na biro soso wa siamaru he du bisi shen len je bo no, he du a jao, he du bisi, he du a jao sura liu bianji me. Rami Sura Savo Pair, Bilo Shinye Ku, Dimabono, Leproma Piatari Halu Jimeno, and a Savo Yin Pemme, Siamani Dudu Pian Pemme. Hey, do be say yo di, hey, do be see who the ga, hey, do, do ba do da mo ha, a lo ba a do da a mo ha di u do, hey, chow ba be see the ya do li, be see. So, so I love Buzo like Denny. So, in Chile, Bao, Semba Sosa, then a hate our body, the PC hola. How deno, Ama Yetare, hate our body, the ballet, PC. How deno? Get us so in Siamaru, your patensa, oh, Samian and the Seto, Sepame, Sepame. Hey, do, then be yo the gun, eh? Hate our bani, shingo, though. The man in sa, say, say the pain, then the yado, alacao. Then the mota, nan, eh? To hate our bajang, pickle, though. Rupa Nisa, Saitasa Yo, Padi Nandi, Damasa Yo, To Alakao, Bisi Yo, Ban, Sasa Ban, Lu Yita Lu Biore, Ni. Kaso Yin Sasa Ha, He Du Bisi Yo, Bianji Me, Siamaru Dinara, Chilai Bao. Eri He Chao Baga Ni Bari Pisi Le, Say Say Da Pei, Saitasa Yo Di Le, Pite. Aoma Siamaru Di So Ne Kama Ba Pi Le, Say Say Da Pei, But even the Gamaza Yodele, Chide, Drivalashi, Taja Molo, Hey Chow Badi, Siamaru Go, Macaune, Gaune, Say Say the Day, Macaune, Gaune, Say the Zayo, But even the Gamaza Yodi, Pisi Lama Pisi Namula, Pisi Nine, Taja, Dilo Pila Yara Dio Balucole, Pisio Ban, Pisio Ban, Hopino, Yavino, Ramisimia, Pisio Ban, Taso Yin Siamaru, a Patansa O. Samyan and the set though, Sabi Buzo Bami. Hey, do be say ye na. A chow ye mula. Hey, do be say ya that deep ye. Be say yo, upa gareko. Jesu pu daddy. Oh, deep ye. Be say ya that deep. Okay, any hey chow baga. At a low macaune, gaune, akudo. Nanny yo deep ye alo. Long nine net swan ye that deep she damo. Bisaya tadi, ho siapa dia tarik humani? Ini hei cawai ama bayi tarik, cawu isuan ye bisaya tadi lo ye tarik no. Dasu ye aku siapa ala ni demami sedo tutu puzolai de samian anesa doa cawu ya ye samian anesa ni ka cawu ya ye. Aku siapa bayi tarik de masuli ye pono demami sedo petan anesa ni bisi shenlin jack li ye shenlin jack hei tu bisi pono. Hey, do you see the air? Alo, can you mushi bari to do ways around Mammy Sudo Tito Babi? That's all ye. Mammy Sudo Pomonale, Lesugo, the Sama, the Mabara with Tuline, Shimbi Romamo, the Mabara with Tuleule, Natam Biba. Eddie, hey, do you see, hey, do a town leule, Mammy Sudo Chitawa, no? Chitavino, Sama Mira Lule, Mammy Sudo, Chichi Javashi, okay. Tilo Bashin, Mammy Simia, Samaru Miasa Piashin, Brine Ben, San Lundo Mubido. ยศอภิญญาชินเยอะต้องอะส่องปิสิริโกปริโภกสีดีตีทาจับพี่รอกู้ไข่อาทาจาเลยมะล่ะเสี่ยมารุชวยตะกงสีดีรอเมจีมาสุโลชินเยเลยศอภิญญาชินเยอะต้องอะส่องปิสิริโกเลยเสี่ยมารุทัปนาทาวีตีทาดาเลยชื่อบาเลยปริโภกสีดีโหลเลยอมีหละเสี่ยมารุอมีขอวอพี่รอมาปูโซจาดาဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ဓမ္မမင်းရှင်များရှင်အိန္ဒိယနိုင်ငံဒေဝပုဒ္ဒမြို့မှာပေါ့ ยศอภิญญาชินตัดတော်ထင်ရှားရှိစဉ်ကအတုံးပြုခဲ့တယ်အကြောင်းတပိတ်တော်လေးကိုဇေဒီတော်ကြီးထဲမှာထာပနာထားပြီးအဲ့ဒီဇေဒီတော်ကြီးကို
kuwe sike puso cha badre. Tiwa buda miyo du miyo daria, tani te chen. Kaya puero, chimpa bari, chimpa biro ma, sasoa, zidi ro de ma, tapana tare, the pito puso we wule, chichi cheche, kankanana, chulo samya badre. The marketing at your mori go pimpe biro ma, the yabwe rile, chimpa samya bari. Mamis and Yashin, the Margarita, the horrid diaria, they be gown on Lara Molo. Tiwa Bodam Yuma, she de Luri Damaga, Eddie New Year, Nina, she de Duriale, the Yahoo Labido now you jarry. Mamis and Yashin, Luri de Macabu de, Nettile Lavi de Yana Yure, Nakadi Gale, Luyan Samiroma, the Yana Yujabadreshi, Edelonione, Antonija Rabono, Tita Margarita Sierrawale, the Aramari Hore, Lubreta, Naprita. Nakambrita diale luyao samiro diari nani jari. Eri diawego. Diwa bogdam yudu, minkali a cho la libono. Tuga nauja biro ma yao lari. Nauja bima yao la biro. Shego lematuaro bene, diawe ye, taunt the nea. A nope son lima be. Diho nide diago, yu yu de susu sai sai. Now you ne badre. Eri chema luyao santare nagami dia. Mingle a chomo la bari, Joey a single twin da biroma, Nimian Jim at Nit that demme parore, and Nit that demme biroma to a non ille jayo, Mingle a miba in wosons and biroma, to a jango to piopia biroma, Mingle wo da biroma, Adima, down yamade, Mingle a mibaria, they han the calm you naganwe, Naru a lumio lune, a musa chimatulum, a pisa naima, lunyenso like their kajaro, Nagami a pinswa dota and yet the chong chong twaddle. Malu Nagami, Malu season shingo, Turuka Ninso the La Sobiroma, Vichimana Tipitabono. At a lone never, not any diabo, ma minkly at Tons and Dime, Diala Nari. Nagami Gia, Minkly, O Milenio, Nagore, a daughter, and yet the Chang Chang Kabida Molo, Checheme, Luyang Santari, a twingo piao. Do ye mula, Nagaji, a twingo, Kiausi Biroma, the Mamisunya, a bianqua jimmo Biroma, Minkly, O Seco sing with it, her daughter made it. Minkle the Adamago, Yoyo de Susu Sasane, now you no longer in the Ramo. Say, Po Sangue de Atugo, be Matisse Bureche. Edane Nagami Giani Biroma, not the new Kamiroma. Minkle a canago, Edima, ship at Yamare, you know. Ship at Biroma, Minkle or Tapido, Chaklam Yanabo. Edalumune, Lonely Cajaro, Bina, Brita Diale, Diao, Gongam, and I know when Amelie Chapo Gong like Nagami Givala. Nakaji Alehuma Minkali Chola Ligo, Chippa Bido, and the Apu Loni Bala Subi, Edinama Yo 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 Nathaniel at Ave Sunya Lavari. Minkalea, the Yaw Susaina Unira, Nibiroma, Binaga Atamblanid Ave Sunya La Roma, Chila Donagaminia Tuvo, Chippa Tade, Babinwa Jimobi, Pokta Domehane, Lungirago, Mienvaro, Tukani Biroma, Chitobu, Mama, Yedanatomba Mataba. Mabutare Gamu Kuduri Madaba Ago Yamashibala Subi Sate Miro Tessa Subadre. Ningle so like Tessaro Tilubashi. Geno Dita di Yamasawi, Jamasri Yalu Kore, Nimia de Chingo, Gentong Sauti Gavadi. Iman Ganes Agajam Nagami Geno Atropazi. Mammy Sinyashi, Jamasri Yam Nimia de Chinsura, Siamaro de Mammy Sido Ubo di la Sauti B, so ye. Ubotila Sauti de Pongurain Pongurain, Tongum Yama, Tongum Yau Pilama, Piansu de Pilapia Pari, Uboma Sauti in Tongum Yama Belo Soleche, Kami du Mesa Sara, Widamani de Cabran, the Madi Yami, Ubotarin de la Sauti Labi Surane, Eddie Tongum Yama Belo Piansu Vale, Apian Masaria, Widamani de Cabran, the Madi Yamilo, Solem Hobula, Apian Masaria Sura, Mamieto, a chip. Mamiato, Jimu, Jinjima, Shang Jima, E. de Hobino, Apia Masaria, yes, Sanjin Beka, Jemasaria, Jemasaria, so Mieto, a Jimbo, Dilubashi, Minklea in Umbele Mashibu, a Tado Durinele Pump, Mayemu, Pumpia Moody, but the cool mamma, she bene, a puce in Minkle, Pupu, since in Tantan Shinshi, Nida Pipari, Daja Tuha, Eddie Dilago, Mier and Saudi Tabido, to Saudi Tari, Dimia de Achene, to a Tessaso like Dava. Edilumio Tessaso like the Chima Nagamindia, or Durogam Minkley Belly, so be a yetare a patidia at the bago, chibi like the re. Minglea sabido Tessaso Vare, Geno di Yadamago, now you the long to need it, a chima. Geno di Lojin Teme Ganymu Sadie, a lean, Kinshin Divari, Dovadole, Nagamindi Garo,
chenou a lo jen te me ken yi de sait de ne i ke do pyu mu jin phit ba de de no mammy sin ya da so sia ma mi ro mae lo jen te me ken yi ni de naga min ji ma ba hate de phit ni le lo ba hate ba hate le mammy sin ya lo ba hate main kle ga lo jen te me ken yi de sait de ma shi bu so ro ba hate le a lo ba hate turu na ku san chin ni bi no naga min ji ma phit ni da ga Loba hey, mingle ma pin niraga, a loba hey, mingle a sepido tisasuviani. Nagaminji di loda me ya, say time a jari, ketan gendans on the geno a any a puny badole. Geno di nagaminji go pianle say soje, gen don muloje, a lima shiba. Aso nagaminji ma pin niraba hey le, do da hey, mingle ma pin niraga, a do da hey. Yavino, mammy senya. Tua se vira ma, arima te sasuviane. Nagaminji di diabwe go lava dolebe, diabu na unanji, meshibe ne, duiwe me mo. A kulonio, a la cheno a puloni jim chepari. Cheno garo, the magriga hola de diabu, the lo mamma look bene, di di chacha susu sasai na ure, a tignani, chiponi vare. Taso yeramisena nagaminji mapinira ba hei le, moha hei. Mingle him up in the ragado. Ah, mo ha hey. Nagaminji mapin nida hey tomba go biopiava. Loba hey, dota hey, mo ha hey, locore, agudo hey, tomba. Mingle him up in nida hey go biopiava. Ah, loba hey, ah, dota hey, ah, mo ha hey, locore, gudo hey, tomba. Mammy Sinyashi, Edima, hey chingale, sent him bed deep in nida soro. Chipore say the thing the ale sent in bed deep in it up. Minkle di oh Nagaminji di Akudo hate don bajang to my body the pampinile. Akudo say the thing. Akudo say desire deep in it. Minkle maro body pinile. Kudo say the thing. Kudo say desire deep in it up. Titi yabi not mammy sinya. Okay, mammy sinya she. Akudo ne kudo. Ala, not a kajalu shi ye. A kudo ne kudo, the niya pin pio mesu shi, siama, ubama busy at the kune, kana ni pio mesu ye. Me ne ye. A jim kang the luchini rabo. Okay, the mammy sinyashi, a kudo ne kudo web pisi. Me ne ye web pisi, a jim kang ne a kama. Nyade pega na yo tons and shida molo. Minkle a kudo in adi, they be gong ni da pit de dredge out. Eddie manakami ji di. Mingly had Doro Dore Mingly. Gown him, Mingly, Pusin and Mingly, so the Mingly this also like two yetare, the bad cook, cheapy like, and Lumium never cheapy do like that. Now, so Mingly this also, Lule Pidoyo, Eddie Man. To the Mingly Obono, Junior SAP, Young Neda Bidoma. Do you ever be in what you could be allowed Pi on low like Bidor? I can eat the play long time today. Biroma, two yakatrine and yezin in it, don't chap it. Nagaria, Adilumio looked at the bono, and all Minkali, Nagaminji, Nitari, Minkali, Tisasurari, and Adi upon long chila biroma, but Winji and Duriale, Toro Dore, Minkali Bay, so biroma, Turo, the Yahweh will lie in it, Turo whistle at Nakapli, Sir Julie, Lesopli, Turuma Palare, Pesan Lidi, Minkali, a shima, Lala Biro, Poncha like that. Minklia, Eddie Dinyare Mabe, Sashikri, the Osaram Yadari. Okay, Mammy Sinyashi, Era Paye Jule Sui, Kudo Haiti Ye Juba. The Adamago, you yo de Susu Sai Na Yure, Kamu Kudo Ye, a jury web chipari. Bilebio, Minklia, at the test so, Eddie Kamu Kudo Diari Neve, Pio Muibido Nide, Inang Lemetu Bubona, Elo Neve, Nitai Vayne, Suti De Lone Kama. Do the Eddie Dewa Bodam Yu Mabe. Dewa Bouda Miu, Shinbi Yenjin, Mibia Jiye, Tama, Winzabi Roma, Mindami Le Pimui Palari. Yoye is the Imadan La Bari, Sakabiola Yingadringa Janu Nantine, Kanagoale Sanaguna Lidi, Wini Vadre, Rami Sinyano, Adilumune, Tibia Lari, Di Mindami Lego, Dina Gibia, Mini Mindari, Shinbi India, Lujinu Labi, Dong Yambadole, Eddie Bemalo, what same Winzabi. Yehanna apchene tiyare go ato lai da Yehanna thiri maji chitwa maro re de. Okay, mami simya shi. Mingle su tibi tukri bongo yao da la, tukri bongo yao da la. Tukri bongo. Leshi ya thare
ရက်သေးကရက်သူမိန်ကလေးဘဝထက်အစ်မြင့်နဲ့ဘာဖြစ်လဲတန်းကြီးကိုအုတ်ချုပ်မင်းလုပ်တဲ့ဘယင်းနဲ့မိဖုရားကြီးရဲ့ဝင်းနဲ့မှာမင်းသမီးဖြစ်ဝင်စားတယ်ဆိုတော့တဘဝထက်တဘဝအစ်စ်နဲ့တစ်စ်မြင့်နဲ့ဘဝကိုရောက်သွားတာဟုတ်လားမဟုတ်ဘူးလားဟုတ်တယ်လောကီဘက်မှာလည်းကြီးပွားချမ်းသာသွားတယ်လို့နောက်ဆုံးအရိယမဖြစ်တရားထူးတွေတော့မှရောက်သွားပါတယ်ရှင်အဲ့ဒါဘာရဲ့ကျေးဇူးလဲ
ဒီနေ့အခုလိုမျိုးအာဟုတုဟေကုတုဟေတေကိုခွဲခြားပြီးတော့သင်ပေးပြီးသွားပြီနော်သင်ပေးပြီးသွားပြီဆိုရင်ဒီမှာမိတ်ဆွေတဏ္ဍာတင်တဲ့သူများကဒီနေရာမှာဘာကိုကျင့်စဉ်ယူရမလဲဆိုရင်မကောင်းတဲ့ဟေတေဒီလက်ရှိမကောင်းတဲ့ဟေတေဖြစ်တိုင်းဖြစ်တိုင်းမှာလက်ရှိအချိန်မှာလဲမကောင်းတဲ့နံယုတ်တွေမိမိရဲ့တန်တမ်းမှာဖြစ်နေတယ်မကောင်းတဲ့နံယုတ်တွေဒီစုဆောင်ရင်စုဆောင်ရင်စုဆောင်ရင်န
ကြီးကြီးဖြစ်သွားစေပါလေ နောက်တစ်ခါအဲ့ဒီမကောင်းတဲ့ဟိတ်တွေဒီစုတေခဏီတေခဏီမှာလဲဒါပေါ်တက်ပြီးတော့မှကိုယ့်ကိုအပယ်ပုံကိုလဲရောက်စေနိုင်တယ်ကိုကထက်ခါထက်ခါမကောင်းတဲ့ဟိတ်တွေဖြစ်ပြီးတော့မကောင်းတဲ့နံရုပ်တွေအဖြစ်အကျင့်လှုပ်ထားတော့အဲ့ဒီအကျင့်ကြီးကတေခဏီမှာထိပါလာတာရှင်အာစိတ်နှကံဖြစ်သွားတာလေအခုတော့အာစိတ်နှကံဖြစ်သွားပြီးတော့အပယ်ကိုလုံးဝတွန်းပို့လိုက်တော့တာပဲဒါကြောင့်မကောင်းတဲ့ဟိတ
ဒီနေ့ရုပ်ကိုနောက်ဘဝမှာဖြစ်တာမဟုတ်ဒီဘဝမှာလည်းဖြစ်တယ်နောက်ဘဝကိုဖြစ်ဖို့လဲတွန်းအားတွေပေးနေတယ်တရားတွေဒါကြောင့်ငါအဖြစ်မခံဘူးငါရုပ်အောင်ပါအောင်နေအောင်လုပ်မယ်မဖြစ်အောင်စူးစမ်းမယ်ဆိုတဲ့စိတ်နဲ့မိမိကိုယ်ကိုမိမိတတိထားပြီးစင်ကြရပါမယ်ရှင်ကောင်းတဲ့ဟိတ်တရားတော့ထက်ခါထက်ခါဖြစ်လေထက်ခါထက်ခါကုသိုလ်တို့က ကြည်လီပါပဲဒီမှာမိစင်များမိမိဒီကောင်းတဲ့ဟိတ်တွေကိုထက်ခါထက်ခါဖြစ်အောင်ဝင်းယူထားတာကျင့်ဆောင်ထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်စုတေကဏီတေကဏီရောက်ပြီဆိုရင်လေအစိမ့်နှကန်ဖြစ်နေတဲ့ကောင်းတဲ့ဟိတ်တွေကမိမိကိုစုတည်ပြီးဒုတိယဘဝမှာကောင်းတဲ့ဘဝမှာကောင်းတဲ့ချမ်းသာဒုက္ခတွေရအောင်ပို့ဆောင်ပေးနိုင်တာမို့ကောင်းတဲ့ဟိတ်တွေကိုတော့များသဖြင့်များအောင်ကြိုးစားပြီးတော့ ထူထောင်မှာပွားသက်ထက်ပွားအောင်လုပ်ပါလို့ဆရာမနေနဲ့တိုက်တွန်းပြောကြလိုပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ဓမ္မမင်းဆွေများရှင်ဆရာမတို့ဒါလေးကိုနားလည်ပြီးသွားပြီဆိုရင်ဓမ္မမင်းဆွေတို့ရဲ့မှတ်စုစာအုပ်စာမျက်နှာ23ကိုအားလုံးပြန်ကြည့်ပေးပါရှင်စာမျက်နှာ23မှာဓမ္မမင်းဆွေများရှင်မှတ်ချက်ဆိုတာလေးကိုဖတ်လိုက်မယ်နော်မှတ်ချက်အောက်နားလေးမှာလေမှတ်ချက် ဓမ္မနင်္စာတဟိစိတ်53တပါးနေမောဟမှုတွေ၌ရှင်သောမောဟဟိတ်ခြင်း42ပါးဒါတွေကိုဆရာမအသေးစိတ်မရှင်းတော့ဘူးဒါတွေကတော့လေအပြီးဓမ္မပထမဆင့်ဒုတိယဆင့်တတိယဆင့်တွေကိုတက်ပြီးတော့မှဒါလေးတွေကပို့ပြီးနားလည်နိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်လောလောဆယ်တော့စာအုပ်ထဲမှာပါတာလေးတွေကိုဆရာမတို့ဖတ်လိုက်တဲ့သဘောပေါ့စာမျက်နှာ23အောက်ဆုံးမှာဇယားွက်ကလေးတွေ့မယ်နော် အကြောင်းတရားနဲ့အကျိုးတရားကိုခွဲပြထားခြင်းဖြစ်ပါတယ်အပေါ်မှာဆရာမနဲ့တူတူခွဲပြီးပါပြီလေပစ္စည်းပစ္စယုတ်ပံပစ္စယတ္တိဒီမှာတော့ထပ်မှန်ပြီးတော့သူကပုံမှုပြီးတော့ရှင်းလင်းအောင်ခွဲပြထားခြင်းဖြစ်ပါတယ်ပြီးသွားတဲ့ကိစ္စမှုလို့ကြော်လိုက်နေရှင်းဆာမျက်နှာ24ကိုရောက်သွားပါပြီဆာမျက်နှာ24ဟုတ်ကဲ့ဆာမျက်နှာ24မှာအားလုံးတူတူပူဇော်ကြပါစို့ရှင်ဟေတုပစ္စယောမေတ္တာပို တတဝါအလုံးမကောင်းသောလောဘဒေါသမောဟဟိတ်တရားများကိုပယ်ရှားနိုင်ကြ၍ကောင်းသောအလောဘအဒေါသအမောဟဟိတ်တရားများတို့ထက်ခိုင်ငင်းနိုင်ကြပါစေ။ကိုယ်မှာမကောင်းတဲ့ဟိတ်တွေဖြစ်ရင်မကောင်းကျိုးတွေပေးမယ်။ကောင်းတဲ့ဟိတ်တွေဖြစ်မှာကောင်းကျိုးတွေပေးမယ်။ကိုယ်လည်းမကောင်းတာတွေမဖြစ်ချင်းကောင်းတာတွေပဲဖြစ်ချင်သလို့ကျန်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တတဝါတွေအားလုံးလည်းမကောင်းတဲ့ဟိတ်တွေမဖြစ်ကြပါစေန
ကိုကျင်းစာတရားလေးနဲ့ Mita pua pi po pi da bu pa lu ko ba le ke tu pi se yo mita bu pa ten mo tin ya da blao kaung le dhamma mi swe mya no ko dai le ko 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 ta yut khwe lu ya le tu mya ni ko chi lai yin le ta yut khwe lu ya la mya u la ha di lu hala sait so ni bi ma chi ma na ma chi ma lin phit ni bi so yin tu ma ba hait de phit ni bi lo chat chin ti lai bi le dodha hait oh dodha hait chang chi ba o သူရဲ့စိတ်တရားဆုံးနေလိုက်တာသူရဲ့ရုပ်အသွင်တွေကလည်းခက်ထန်ကြမ်းတမ်းလိုက်တာဒါဆိုရင်ဒေါသကြောင့်ဖြစ်တဲ့ဘာတွေလဲနာနဲ့ရုပ်တွေပါလားသိလားမသိဘူးလားသိသွားပြီဟောလက်တွေ့ဘဝမှာကိုပဲ
ตะยุติคွဲยินเนี่ยตะบ้าเมษิญญาปะทันกุตุรียะณีบาโรเลยสิกุกุโกก็เลยตะยุติคွဲโลยะได้เฉยนั้นเฉยนั้นตุตะบ้าก็เลยตะยุติคွဲโลยะได้ตะยุติคွဲจี้ยินเนี่ยอ๋อมะก้าวเนี่ยเตียะเนี่ยอิมตันปูลาวนาหมดมะก้าวเนี่ยเฮ็ดดิไม่ผิดปาซีเนี่ยก้าวเนี่ยเฮ็ดดิผิดจาบาซีเมตตาลีปุกุโกไรเนี่ยก้าวเนี่ยเฮ็ดดิผิดฉินเนี่ยกูจิ้นสาเตียะเนี่ยปอชิถ้าจังปะทันมา ဘာမေဆွေများဥပမာတွေလဲပါတယ်ဥပမေရလို့ခေါ်တဲ့တကယ်တရားမဲ့အကြောင်းရာတွေလဲပါတယ်ပစ္စည်းပစ္စည်းဥပ္ပန္နေလဲခွဲခြားပြီးတဲ့အပြင်ဆီယမကဓမ္မပဒဝိထုလေးတွေနဲ့လဲပုံမနားလည်အောင်လို့ရှင်းလင်းပေးထားပါတယ်ဒါအပြင်ဓမ္မမေဆွေများရှင်ဆီယမကနေပြီးတော့မှအခုလိုမျိုးပေါ့နော်ကျင့်စဉ်လေးတွေဆောင်ရွက်ရှောင်ရွက်လေးတွေကိုလဲပြောပြပြီးတော့မှနောက်ဆုံးဆီယမတို့ဓမ္မမေဆွေတို့စိတ်တူကိုယ်တူ
Ketu pisi alo lai nai ma la shi. Lai nai ma re no. Okay ba. Dwami sin ya. Now ma lai nai nai khan cha ro le. Not khao bia mi ro. Li la ting yu cha ra po shi. Okay. Dwami sin ya shi. Siyama ga. Dwami sin ro go le. Diyo sa li bhi ta re. ဒီချက်ဖြူရေးတရားလေးဆမျက်နာတက်ဆရာမပေးထားတဲ့အကြောင်းအရာလေးဆမျက်နာတက်ပဋ္ဌာန်း၂၄ပစ္စည်းဆိုယိုးလေးပြန်သွားပေးပါနော်ပဋ္ဌာန်း၂၄ပစ္စည်းဆိုယိုးလေးရှေ့ဆုံးကဆိုယိုးလေးဖြစ်ပါတယ်ပဋ္ဌာန်း၂၄ပစ္စည်းအမျိုးတူပေါင်းစုအတူကောင်ချက်မှတ်နေဆက်စွာပထမအဆုံးဆိုတဲ့ဥစ္စာဟေဇာမေကံဝိပါတိနန္ဒီနံယုတ် ငါကူမီမှန်ပါလေအဲ့ဒါလေးပြန်ကြည့်မယ်နော်โอเคโอเคဒီမှာမင်းစင်များရှင်ဆ्याम မနဲ့တူတူဆက်စွာဆုံယိုးလေးကိုတစ်ခေါက်ပြန်ဆိုရအောင်ပူဇော်မယ်အမျိုးတူပေါင်းစုအတူကောင်ဂျပန်နီဟေဇာမေကံဝိပါတိနန္ဒီနံယုတ်ငါကူမီနန္ဒနဝိတေတံကနမနန္ဒုချောက်ခူယ ပိစာသာတပစ္စည်းတိနမယုတ်တုတခုမီပုရိစာတပစ္စည်းကယုံမနန္တုတခုယအာရံဥပပစ္စည်းတိနံယုတ်ပြညမနန္တခုမီအတိတဟအိညာမေကယအဟအိန္ဒြိယဝေပယုတ်အတ္တိအဝိကတနံယုတ်မဒီနံယုတ်တု ကိုကုဖြစ်ကြရာအခုပထမအဆုံးသင်တာအဲဥစုပါလေရှင်ဟေစာမေကံဝိပါတိနန္ဒီနံယုတ်ငါဟုမီအဲ့ဒီတဲမှာဓမ္မမိတ်ဆွေတို့အခုသင်ပြီးတဲ့ပစ္စည်းကိုပြောပြပါဟေတုပစ္စည်းဒါဆိုရင်နောက်ထပ်သင်မဲ့ပစ္စည်းရဲ့နာမည်ကိုပြောပြပါဇာနာပစ္စည်းဟုတ်ပြီနော်ဓမ္မမိတ်ဆွေများဆ्याम ကဓမ္မမိတ်ဆွေတဏနာသင်တဲ့သူများကို ဇာနာပစ္စည်းလေးပြီးရင်ဆက်လက်ပို့ချပေးမှာဖြစ်ပါတယ်အခုဆ्याम ငါးမိနစ်လောက်ခဏလေးနားကျင်ပါလေရှင်ဆ्याम နားနေတော့မှာဓမ္မမိတ်ဆွေတဏနာသင်တဲ့သူများဆ्याम ဒေါ်နန်နိုင်မော်နဲ့အတူပေါ့နော်စေတသိက်ကလေးစေတသိက်ကလေးကိုပြန်လည်ပြီးပူဇော်နေလဲရတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲဒီပဋ္ဌာန်းကြီးနေလဲရပါတယ်ငါးမိနစ်လောက်ကလေးပါနော်โอเคပါ Okay, Minglava, Mami Simia, Kunekaroa, Jamane City, they leave Uzonida, Samiana, Shika, Sound City, they leave Yautania, my Yarita Vashin. Mami Simia, Sau, Sisi, they use our Apali, Samina, Shipashin. Sisi, they use it as our Lee. အဲ့စာလေးရဆာမျက်နှာရှစ်လေးပါခုနှစ်ကတော့ကျမတို့ဘုရားရှိခိုးပြီးတော့ပူဇော်တာလေအခုတို့စေတိတ်ဆက်လေးပါကိုရောက်သွားပြီအဲ့ဒီမှာအပိုင်းလေးဖြစ်တဲ့ဆုံးတတိစေတသိက်၃ပါးလေးကိုပူဇော်နေတဲ့အချိန်မှာဆရာမရောက်ရှိလာလို့ရက်လိုက်တယ်အဲ့ဒီကနေကျမတို့ဆက်ပြီးတော့ပူဇော်ပါမယ်ရှင်ဆောင်းကာကြီးဆုံးတတိစေတသိက်၃ပါး ສົງຕະຕິເສດໄຕຕົງບາຕິຕິນາເສອີໄຄມາຍຈິນຕະບໍນິເມດາເສດໄຕອີໄຄມາຍຈິນຕະບໍໂຕວິສີເກສາຍະນາລາກ
Kankai ajogo yoma tandeya pichin tapo. Radi, songdati, setate, tomba. Edo, tamaru guna buzogere, agudo, setate, saliva, melema ao, macao ao, abishi ao, chele do, setate, zua, agudo, setate, saliva, edi agudo, setate, saliva, o, leva, pachabiro, yarara pipare. Edo, gunegaro, atimaru, sasa si ao, piamiro, edi leva, leu, sani, so. Yamido puzo tiaoche Akudu Samina conile piana laipa Samina conile Akudu setate saliva Malema ao, macao ao, epishi ao, chele do setate Kaji Tabakutala tararena setate Alonso do Akudu setune Chenai do setate Tomaho Mosato setate Leva J. Moha, Aweza, Ayoi, the ball, Mango, Pongwejin, the ball. Ne, Ahiriga, Makamu, Dusiaima, Meshachin, the ball. Tho, Anotapa, Makamu, Dusiaima, Machaulanjin, the ball. Le, Otesa, Yanlinjin, the ball. Kawe, Lottery, Sita, Te, Thomba. Lotte, Loba, Tanayaga, Longi, Ayon, Kamagondo, Nai. Kame tame, kanyi tame, lojinji, the ball. Ne, deji, mama yin yin, diminjin, a you margin, the ball. Tho, mana, taunwa, de jajin, the ball. Samina shili udawa meshin. Dosto sita te, leva. Ti, dota, periga, ketan, jendanjin, the ball. Ne, eita, turabai yadu konde, sise, osa chanda, pinyago, manalojin, tapo, to, miseria, kosisengo, ondojin, namyojin, tapo, le, kokosa, tuziago, pumi, bima lagao, tuziago, mapumi, yue lagao, nounda, tapan, ubajin, tapo, kaji, songdati, se, tate, toma, ti, china, Say e time manjin the ball. Ne meta sita te e time manjin the ball. To we see kesa. Yerna toma ne can kay a jugo. Yo ma tandaya pitchin the ball. O babi, erihati, akudu sita te saliva. Erajamaru inya the message te satoma. Akudu sita sato saliva. So in a pine quavi de jama. Tomaru a pine tom pide. Tovena sita te nesangava, tente kaumondo, sita te suraliu, tamaru kusovame. Eri tovena sita te nesangava ole, a pipe and a pipe quetale, so we tamaru accounts in leu, a hinti vido, kusovame, si. Samina shee, auche lima, tovena sita te nesangava, tente kaumondo, sita te, kaunsia, kaji. Tovana tararana sita te sakova alonzondo tovana se duni shenaido sita te. Samyana tase liu chauchi gava vishin. Samyana tase ma kawi wiri sita te tomba makamu dusiai duyasi wamyama shangjendo sita te. Kange apemenya sita te napa. Kaji, pinyin de re sita te, dapa so vido, tovena sita te nesangava go, le le by queta varesi, edido, tamaru, samina shiku piandole bame, samina shima, a pine kaji pite, tovena, tararana sita te sakuva leu, tamane a tudu, like vido, uso vivano. Kaji, Tovana tararana sita te sakova alonzondo tovana sito ni shenaido sita te. Te tata Mangando piatia tanga yerna tomba ni kankai a jogo yongji jen tabo. Ne tati piatia sado kuto ni sayarugo a maya jen mamilio jen tabo. To kiri. Makamu duziai piu ya migu, shachin, the ball.
Lee otapa. Makamu duzi ai piwia migo, chow lanjin, the bo. Eri tone lili ma, bangli kabijo, kava sang tiado, tibi tavare. Hiriye otabaye, naku, kava sang tiado, pioraba. Ibe samina ku liu yashi babishin. Samina ku pudome, nabanga, aloba, logi ayo kamagon dogo. Meloji metame, meso metin, the bo. Chow, adota, maketa, mechandanjin, the bo. Conne, tata, misatata. Upika, say, say the day dogo. Mimiro kesa night, a poor lo machise, eh? A lay a la, meyo melon, yata ze, eh? Temma bejin, the bo. She. Kaya patati, sit a day upon ye, ye agent the ball. Go, seta patati, say ye, ye agent the ball. The say, Kaya lahuda, sit a day upon ye, limia bobajin the ball. Set de, seta lahuda, say ye, limia bobajin the ball. Sunday, Kaya muruda, sit a day upon ye, nunya jin the ball. Sato, say the da, muruda, say e, nunya jin, the bo. Samai Yashi Lavavishin. Okay, Mami Sinyalo, Ning Lavashin. Okay, Va. Mami Sinyashin, Kusiama Tainide, also yet Nidio, Siama Webuza Bibaromino. Siamaga Kubatania did the Narago, said let. Uchapi machipari, Uchapi mesuro, Siamaro ku, tenere osura, osu tu yali pansatari, la tu gaucenilia, he sa me can we fadi, nandi nan yo na ku nilo. Uchapi tavari, and a nangani na yoko jesu pure, mapia sigo, uchapi tari niama, Siamadi he to be a sigo, shimbi dabi chipari, she. A kusiama dudia shino maro, sana bisibe, chipari, sana bisi, chipari, opino. Nangani na yo jesu pure, sana bisigo temboya, sana bisiga Samyana Gosanga chipari, she Samyana Gosanga Samyana, Gozena, Sana, Jesse. Alone, Babina, she? Babina, Samyana, Gozena, Sana, Jesse. Samyana, Gozena, Bano. Samyana, Gozena, Sana, Jesse, Sana, a jow. Sana Pisi, Sana, a jow. Opino, Alome. Is your money to do, Puzojija Bazushi? Sana Pisi, Sana, a jow. Can you, Susu Sai Sai, shoot in the balky? Jesus, you get the door, dear. Upama, Moso, Upamea, Sani, Diego, Mava. Canali Vashi, a Pusama Mimi, Sama de Mepiasi, a new Piopiava, Sana Piesi, Sana, a jow. Opino, Sana Surara Sani, Sane Patata Bono, Narcaja, Piesi Surara, a jow dea, Tajamulo, Sana Piesi, Sana, a jow. Sana Lucore, Sane Patate, a jow diari, denomi, the Tapi, do ya debe Piova Suro, Pareleshi. Can you, Susu Sai Sai, shoot in the balky, Jesus, you that door, dear? Mammy said, then nothing in the machine. Sana, so red, San Wojala, Dani, Lulia, Bluting Jalin, so ye. San so ye, ye show, Moki and I may, who water town, you know, I may. I be on Nemia Sikedo. Ala, and Madame waited a yardia, some pity lady, and some mean I may. Nana Gedo, yep, they did that, body, pioni, body, sunny, body, lonely, a con long jan, I may. Dilo mutin jarry. To the buyer say it, Jenny Wole, go out a con long thing, I may. Dilo retin jarry. A man not a mummy senior. Eddie, say a map, yore, a jow yardy, the opinion look horrid, the gold up to body. San ya, yo nele, Eddie, opinion look horrid, the goody, may ya name the babushi. Mimi, San Nigole, ya tame.
ဇန်နေတော့မှเนาะအဲ့ဒါပင်စမဇန်တိအစင်းမြင့်ဇန်နေကိုရထားပြီးမှဒါအဲ့ဒီဇန်နေကနေပြီးတော့ဆက်လက်စူးစမ်းတဲ့အခါတော်တော်စူးစမ်းအားထုတ်နိုင်မှပါရမီအထုံနေလဲပါလာမှအဲ့ဒီလိုမျိုးတကူမျိုးမျိုးကိုရနိုင်တာဖြစ်ပါတယ်เนาะအဲ့ဒါကိုတော့ဘာလို့ခေါ်လဲဆိုရင်အဘိညင်းလို့ခေါ်ပါတယ်ရှင်တကူမျိုးမျိုးလို့ခေါ်ပါတယ်မမင်းစင်များရှင် ကောင်းကင်မှာပြန်ကြွနေတဲ့ယဟန်တော်တပါးကိုတွေ့တယ်ဟာဒါဆိုရင်ယဟန်နာကြီးပဲယဟန်နာကြီးပဲအဲ့လိုလည်းပြောကြတယ်အဲ့တော့ကောင်းကင်မှာကြွနေတာကိုတွေ့ပြီဆိုတာနဲ့ပေါ့နော်တခါတည်းကျရင်ပြောကြပါတယ်လူကြီးတွေကဝိဟင်းမှလင်းရင်မစည်းပဲနဲ့ကြွနေတဲ့ကိုတော်ကိုတွေ့တယ်ပေါ့အဲ့ဒါယဟန်နာပဲဖူးကြဖူးကြလို့ပြောကြတယ်ဓမ္မမင်းရှင်များရှင် အကယ်၍ပေါ့နော်အဲ့လိုကောင်းခင်မှာကြွနေတဲ့ပုံကိုကိုတွေ့လို့ရှိရင်အဲ့ဒီပုံကိုဒီဇန်ကနေတဆင့်အဘိညင်ကိုရထားတဲ့ပုံကိုဖြစ်ပြီးတော့မှသူဒီယဟန်နာဟုတ်ခြင်းမှာဟုတ်နိုင်မရှိဘူးဥထုဇဉ်တက်တက်နဲ့လည်းကြည့်ရင်းနဲ့ဇန်ဘိညင်တွေကိုရနိုင်တာပါပဲယဟန်နာဖြစ်ပေမဲ့လည်းအဲ့ဒီလိုကောင်းခင်မှာကြွခြင်းမှလည်းကြွနိုင်ပါပါယဟန်နာဖြစ်အောင်အားထုတ်ထားတာဒီဝိပဿနာလိုင်းဇ
ဒီတိုင်းအဲ့ဒါကိုယဟန်နာလို့ပြောလို့မရတယ်လို့ယဟန်နာအစ်အမှန်နေလေကောင်းကင်မှာအခုလိုမျိုးအကုန်လုံးကြွနိုင်ခြင်းသွားနိုင်ခြင်းမရှိပါဘူးတကယ်တမ်းကျတော့ယဟန်ဘဝနဲ့ဇန်နေကိုကြည့်ရင်းနဲ့ဒီလိုသွားနိုင်လာနိုင်တာပဲဖြစ်ပါတယ်တမထလန်းကိုလိုက်ထားတာပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့မိမိဒီဝိပဿနာလန်းကိုလိုက်ပြီးတော့ယဟန်နာလေးဖြစ်ခြင်းဖြစ်မယ်ဇန်လန်းကိုလိုက်ပြီးတော့မဆောဆောလ
ဒီနေ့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 ဒ
ဘူး every day မှာ ပဲ suicide အယုံ တည်ကြည်နေပြီ ဆိုလို့ရှိရင် အဲ့ဒီသူက ဇာရနေတာပါပဲ ရှင် ဒါကြောင့် တခါတည်းရန် ပြောတယ်လေ အလို့တစ်ခုကို တစိုက်မမတ်နဲ့ တောက်လျှောက် လုပ်နေလိုက်တာ ဘေးက အယုံ နေတာ မသိတော့ဘူး ဆို ဒီကောင် ဇန်ဝင်နေပြီ အဲ့တော့မျိုးတွေပြောကြတယ်လေဒီမမေရှင်ညာโอเคအဲ့တော့ကောင်းတဲ့အလုပ်မှာလဲစူးစူးဆိုက်ဆိုက်အဲ့တေချာလုပ်နေရင်လဲဇန်ရနေပြီဇန်ဝင်နေပြီလို့ပြောလို့ရတယ်လို့ဒီမမေရှင်ညာတချို့များလေးဖဲရိုက်တာလေအဲ့ဒီရိုက်နေရင်းနဲ့ကိုပဲခမင်းမစားဟင်းမစားတောင်းလျှောက်ဒီအလုပ်ပေါ်မှာပဲစူးဆိုက်နေတာအဲ့တော့သူလဲဇန်ဝင်နေတာပဲဇန်ရနေတာပဲเนาะဒီမမေရှင်ညာတချို့ငားများနေတာတုတ်တုတ်မှမလုပ်ဘူးတ
ဒီလိုပြောရလဲဆိုတော့ဆံရဲ့အတိတ်ပဲကကဲ့၍စူးစူးဆိုက်ဆိုက်ရှုခြင်းတဘောဖြင့် ဆူဆူဆိုက်ဆိုက်ရှုခြင်းတဘောဖြင့်ဂျေဇုပြုတတ်တော်တရားရပြီနော်ဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒီကပ်ပြီးတော့ဆူဆူဆိုက်ဆိုက်ရှုခြင်းတဘောဖြင့်ဂျေဇုပြုတတ်တဲ့တရားကိုတင်ဖို့ရဥပမာပေးတာကတော့မုတ်ဆိုးတဲ့ဆံမမေးပါမယ်ဥပမာဆိုတာဆံမဆောဆောတင်လိုက်တာဘာလို့ပြောထားပါလဲဥပမာနိုင်ရှင်ပြခြင်းမိမဆိုလို့ဒီမှာရေးခြင်းလဲရေးနော်ဥပမေရတာပါပါလေနိုင်ရှင်အပ်တော်အရာ ဟုတ်ပြီနော်ဟိုနိုင်ဆိုပါအောင်ရှင်ဥပမာဆိုဒီမှာနိုင်ရှင်ပြခြင်းနိုင်ရှင်ပြခြင်းဥပမေရဆိုဒီမှာဥပမေရဆိုဒီမှာနိုင်ရှင်အပ်တော်အရာနိုင်ရှင်အပ်တော်အရာရပြီနော်ဒါကြောင့်ပဋ္ဌာန်းကိုသင်တဲ့အခါမှာသူနိုင်ရှင်ပြမယ်ဥပမာတစ်ခုခုပါလိမ့်မယ်ပြီးတော့ဥပမေရလို့ခေါ်တဲ့တကယ်သင်ရမယ်အကြောင်းအရာတစ်ခုအကြောင်းအရာလည်းလာလိမ့်မယ်ဟုတ်ပြီနော်ဥပမာနဲ့ဥပမေရနဲ့နှစ
sani deyego ngaba hobi no sani deyego ngaba bari le sepeyin e chijara boshi namtamiya na nama me samya na goza chao yabba bari shi samya na goza chao ok jesu piyubong le wo alume puzo bhi ba shi jesu piyubong moso di mimi piyubo do ta kamo Lina,
Okay. Okay, the mommy sent me a shame. The man who might be tired enough. Jesus, you go, and most of the mini yellow dot dark angle. Lean yan in yes, he will get you. So, so, as I change to a gemma, Tinkman, like the mamma, most of the two pillow that dark on the gang angle, baby, so basil. And look, people, yeah, two yet lean and ya, two pillow that dark on your check on ya. And I would did the chacha palomle, change to a yammy. It's a chain to a video. Any form of it, I young or suicide time. Say, did the Buddha Valuelo, Miyavo, Nimoso Lueva Nagi. Gajamolo, they chat suicide video, I young beauty, say the baby will me out, eh? They chat chain to a pima, they chat Zamwe ma, Eddie Dagamo, Tinman Name, Eddie Dagamo, Lewe by Bye, Jan I made it. Gajamoso Dagamo, Pitalisa, not Pissi Bama Yamish, Dama do yet a low to some Mekisa. เอามีมาเนาะว่ามีเสียเนี่ยมุโซเนี่ยឧបมาไปทาไปบาบิเสร็จပြီးတော့ဖတ်လဲเนาะနောက်တစ်ပိုက်ပြန်ဖတ်ပါအောင်ထို့အတူဝိတ္တသောဇာနေဇံအင်္ဂါ၅ပါးတို့ဒီလေတံပယုတ်နံယုတ်တို့ကိုစုစုဆိုင်ဆိုင်ကဲ့၍ရှုမှတ်ခြင်းဇာနာပစ္စည်းဖြင့်ဖြစ်ပေါ်ယေရှုပြုကြသည်ထို့အတူတဲ့ဝိတ္တလို့ခေါ်တဲ့ဇံအင်္ဂါ၅ပါးတဲ့အဲ့ဒါတွေကလေတဲ့ ตัวเนี่ยရှင်ဘောရှင်ပဲနံယုတ်တွေကိုတေတေချာချာကပ်ပြီးစုစုဆိုင်ဆိုင်ရှုမှတ်ခြင်းတဘောနဲ့ဂျေစုပြုတဲ့အကြောင်းကိုဆ्याမအတင်มาတော့မယ်ဒီမှာတော့ပထန်းလို့ရေးထားတဲ့စာလို့ရေးထားတဲ့ဆိုတော့ဒါမှမဟုတ်ဆေတို့ပုံမတဘောပေါက်ဆေဖို့အတွက်ဆ्याမကတင်ထောက်ကူလေးနဲ့တင်มาဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ဒီချက်ဖြူရေးဟိုဆ्याမပေးထားတဲ့ဇာနာပစ္စည်းဇာနာပစ္စည်းလေးเนาะအဲ့ဒါလေးကိုပြပ
Sasawa he do pisilo bongs and new leech about it. Sana pisi, sana a jow. Samina leva, no? Opare, mamare, sana pisi, sana a jow. The woman said, Dinana, Dinandia, Alum Pimino, sana pisi, sana a jow. Okay. Edima, sana pisi, sana a jow ma. Samaru chila me, debe bebe chani ma yitara bale so ye. San inga ngaba, eso bashin, san inga ngaba so di ma. San inga ngaba so di ma. We de. We de. We sada. We saya. Be di. Be di. We de na. We de na. Ika gada. Ika gada. Hobi, san inga ngaba siama ye. Bale we de, bale we sada, bale be di. Ela de tibu lula vi solo. Sosa wa siama dona na imone, dumami suiro. A tu, kate se de te sao kirili. Any sound clean at Webby Giamishi. Sasso yin, Sasso, say, say the thing you must sound clean, topami. That's something never sung in Masia Marua, and he said that they clean it all. The mommy said, oh, who's all the up your body, a chia only, Siamma Samuel and number clip your female. Mommy said, oh, Kayama, say, say the thing must sound clean, your body, she? Say, say the thing must sound clean. Say, say the thing you must a chin sound clean, your body. Samyana chauku alunji bivashi, Samyana chau. Say the thing you must use, oh yes, Samyana chau. Jitavari apoma say the thing as in the bayi, the boy debe. Edima, the yakwa nakweshi bari, dutia the yakwa ba, dutia the yakwa, alka the yakwa guji meshi. Alka the yakwa mat, mami sinya, we get yeshi and number to clear wine tava. We did. Do ye alma, we saw that. We saw that ye she and nematically will wind her bar. Beetle. Samina kung ojibame, Samina kung. Patamaze yagwe. Be deep. Samina kung, patamaze yagwe. Be deep. Be deep she and I will wind beaver. Samaru Samina chow ma, waya maga, we dare ye, we sara ye. Hope you not, the new web to body. Samina con, but tamazi agua ma, siamaru piayama, pale solution ye, but tamazi agua tea, piti. Piti, no? Piti. Piti ne she, piti she and the manga, wine tava. That's all you don't know yavishi.
Vite, Visara, Piti. Pane Pane Janis, Vidanane, Ikakatane Jenny. Vidanane, Ikakata, Obema Shamlin, so in Samina Chow, Matian Baba, Samina Chow. Samina Chow, Batamazi Yagwe. Samina Chow, Batamazi Yagwe. Vidana. Vivala. Vidanaya Shia, Naman Nikliu, Wine Tava. Vidanaya Shia, Naman Ni. Narakajalushi, Ikakata, Nabanga. Nabanga, Wine Tava, Ikakata. So, in Galong Long Ti Gabino, we te, we sada, pt, we dana, ekekata. Galong Ti Gabino, Ramisinia, San Ingangaba Ti Gabishi. And all design Ingangaba Ti Gabisoro, Siamaru Chijame, T. Say the place out clear with Chitano, Ramisinia. We te, a tape of Buzo Bivashi. We te, shame the yadu go, Ayondo, in Beijing the ball. Chansi, Senza, Seiku. Mamma Yashe, we de soda, I yon the cuckoo was Seiku, Timby like a palu colle. We de, Yavino, Tabby, Lulu, live at mammy. According to Mammy say, Rodeo, Siamani, bro, say that they Samyana Chapo Chino, Bioin Samyana Chapo, I yon Timby like Delhi. Hello, Mamma Bed, Mammy say, Yashe. Kusama Piora, not how my own, no, look, Biola, Biola, like God, Mammy Soda, Oka Sao, Cochini, Rani, Bidoma, a Kusama, Lammy, or Chi like day. Oh, I can't see a map or iron timby like the other pale. We did. We did so iron wool, timby in the board. Yabino. Okay. Rami said, oh, yeah, he said that they saw there and the magnet. We saw that will be so be washing. We saw that iron wool don't that chain. Can you Eugene the board? We saw that so that or it go timby like it. Ionga, pale, the lule, bao biogenale, bao sulurale. And you know, you don't that dao, palu call it. We sada, Opino, we sada. Yavishi, Samyana corn. Samyana corn, Nabanga, PT. PT at the bell, Papa, she. PT, Ayongo, Nipachin, the bomb. And all, go DT, Ayong, DK, Sati, local, low desert, Nipalo, low mira. Mammy said, the Nana, the Nandumyashi. Mammy said, oh, but can't go dinner, so ye, but can't for my Ayong, then be like that, we did. Siamma de made a patanga body, de le body, biole body, solo le. Oh, Edago, taka taka, don't the nida bale, we sara. Mammy said, deep patango, dingin, patango, lay large indeed. Mammy said, go right, nipelo, loda. Ela bale, bd. Yabino, we de, we sara, bd. Don't long diva, we she. That's all ye say that they saw, oh, yes, Samyana chow, bianjine, Samyana chowma. We de na. Opino, we de na. We don't know yet, baby Buzovashi. We don't know. I yo e a yadago, Kanzajin, the ball. Samyana Chama, we don't know yet, baby. I yo e a yadago, Kanzajin, the ball. At all, go long need it, a load. Go long need it, Kisane, but the Biroma. Eddie Yadali, Gual and Nogani, like the Ewe Kanzani, the ball jaye, Dominata Pidabo. The Cardian Jan, Siamma, Padimi, Paburale, Madame Namale, like Buno. Sickly show the look here by Dominant Dali Piedarabo. Who be not? Siamma Dine Jarre Boma went down a lemon who went near a lemon who so ye Upeka, let less a clip Piedarabo. Like I be Kanzanida. A Jangyan, Boma, let the Bojadi, Majadi, let a lapidi, and on you like Kanzanida, Palupolis, so ye, wait a na. Who be not? Ramisinia, wait a na. In other country, me, Babale, a gagata, Alma, Papashi. A gagata, the madi. I own the food and I did danger, did jig in the ball. A cook go long needed, a low bomb, basically, or did tara, did jig tara. Say, did the board of Amaya Anglo, Susie tara, and a balu colle, a gagata. Along bound of Benabale, Nava, Navago, Palilo, Ibe Patiava, we de, we sada, be de, we de na, a gagata. Not a cup of fashion. We de, we sada, be de, we de na, a gagata. Benabale, she, Nava. Jabby, not Ramisinia. Gay, that's all ye, Siamaro Dalio, Tigavi, Soro, say the face out, Cleo, be like me. You know? Say the face out, Cleo, be like me. Siamaro, eh? Chapu ye, Wali Pian Biabi Bao, Zana Pisi, Zana Ejao.
sana pisi sana aja. Okay, siapa pita le tinta kuli upya biva no? Masusa om hopau tinta kuli. Sana pisi sana aja. Okay, hopavi dua misi biasa. Ero siapa roria sana pisi sana aja uji lai dia kajaro. San inga bene pale ngawa. Kesuci me pale le si. Vita, visara, piti, vedana, ekagata. Eri ngava ne da. Siamma rore di kaune lo lo mala. Kaune lo lo yele. Kauna re, kaune nanyo di chitame. Ma kaune lo lo mala. Ma kaune lo di lo yele. Ma kaune nanyo di chitame re. Hopi, so so ali. Hala, siamma biorome. Moso di. Ke vami suru piegino. Di ngava ne piegino. Moso di. Tāgāng wū tūy lē tūy tā vīsūrō, ēdī tāgāng bō āyūn tīndī lāy tā pā lē, wī tē. Tā tī tāgāng yē bēnē yā, bē jē kāng wū kī yā, yī kāng mā lē lū tōng tā nī rā pā pā lē, wī sā rā. Tū tī mō sō ālū, tā chēn pia chēn ālū gō nīt tā lū lō nī rā pā lē, bī tī. Tī lē bī yō, tū tī, ēdī tū yē ālū bō mā, hālā, wān tā wān nē lāy tā khān sā nī rā tī pā lē, wī rā nā. Jakaun ni aku susai thara, tiji thara bale, ekagata. Eri ngapa aku, yang jauh jawa, vite, visara, piti, vedana, ekagata. Eri ngapa ni tu susai sai tiji lo biro, pikun lai dah. Oh, tu lo jenah temen deh ye. Asal si dia tawa ngul le way pan pan, kiaro rawe. Tu lo ni deh lo di, aku do lo. Aku do lo ma di ngapa ni susai tiji biro lo lai dah. Tu lo Omien baro rabe, shi. Ya vi no, mami zin ya. Ok, to du bawe, siam maru da mami siru koko ko tong ta ji me. Dine patemya di da naro go, na ja te yu nire, na ja nire te ya po ma ayun tin bita ra ba ba le, vi de. Siam ma ten da miya go la bi tong ta nira ba ba le, vi sa ra. Di e lo go nita lu lo da mo ba ba le, pi di. Ko wa ta wo tin ja yin ne naw ka ni lai lai bi khan sa ni da ba ba le vedana sia ma tin ja de paw ma da ma mi su lo su sai kha ma ya me no sai kle lwin ma bi so da ne di lwin da de a chein twe ma pyo lai de saka ta khon pyo lai de a chang ya le ba phit twa ma le lwin twa ma be sai the ma yauk daw khaw ne ma yauk daw di lo phit twa dat de da chaung da ma mi sin ya sia ma tin lai de a chang ya dai ma le su sai tha ma me ti chi tha ma me a yon pyu tha a ra ba le ekagata ဒါဖြင့်တဘာမိတ်ဆွေတို့ပဋ္ဌာန်းတင်နေတဲ့အချိန်မှာပါဝင်တဲ့ဇန်အင်္ဂါ၅ပါးကိုပြောပြပါဝိတေဝိစာရပီတိဝေဒနာဧကကတ။အဲ့ဒီ၅ပါးနဲ့တင်ယူလိုက်တာဒါဘာမိတ်ဆွေများရဲ့ဒါဘာမိတ်ဆွေတို့ရဲ့ဟဲ့လားတင်ယူခြင်းကိစ္စသည်အဲ့ဒီမှာဟဲ့လားဆရာမတင်လိုက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုနားလေခြင်းသဘောပေါက်ခြင်းနောက်ပြီးတော့ခြင်းနဲ့ခြင်းဝန်တာခြင်းပီတိဖြစ်ခြင်းကိစ္စတွေဖ
ho kudo say say the day kudo say the sa yau de tapi phit la ma phit bu la phit da bo kaung ne be ma su sai ti ji lai da kaung ne nan yau de tapi ro phit twa de li mou so ga le ma kaung ne be ma su sai ti ji lai da ma kaung ne ba le phit ni le nan ni yau de phit ni de li ba mi sin nya da so yin sia ma lo ji me shin san in ga nga ba di ba di ya le nan de ya aku be ji lai de li sai ta tai sao the a ni le la de so ro sai ti sai ta tai de so ro nan de ya ko ma naw ta ta phan phit la de ba le sai sai ta tai ga le nan de ya naw sai ta sa yauk ga ba di ya le yauk de ya a chang de ya ga nan a chou de ya ga nan ne yauk hauk pi no a chang de ya wo patan lo belo kho le pi si a chou de ya wo pi si yauk ban edi a chang ni di ma kaung ne kaung ne nan yauk de pi si nai na mo pi si ya ta di pi si pi si yauk ban pi si ya ta di ဘာမင်းစိတ်တင်နန်းသားတင်နန်းသူများရှင်အချိန်ကပြည့်သွားပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ဆရာမတို့ဒီနေ့တလောင်းနဲ့ညီကုန်းချုပ်ပြရစေဆရာမတို့တွေနောက်တစ်ပတ်တောက်ကြာစနေတနင်္ဂနွေမှာဟာလာဆက်လက်ပြီးတော့ဒီသင်ခန်းစာလေးကိုလည်းပြန်ပြီးတော့မှဆရာမပြောပြပါမယ်သင်ပေးပါမယ်နောက်ဆက်လက်ပြီးသင်ကြားစရာရှိတာကိုလည်းသင်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါလေလို့ဟုတ်ပါဘူးတင်ရမလို့လေလာမယ်ပတ်တနင်္ဂနွေညဒီနားပြရမှာလေဒီ
Mammy, Simia, Jane, Mammy, Simia.
โอ้นอกตะบักกูน้าจินบาล่ะธรรมะบ่ห่อยินโหติงงั้นซาดิติงจินบาล่ะเสียมะอะดาดิเลติเฉินมาเลยเสียมะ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 
Namala, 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 ดิเจเนสวยละมาเลยทําอย่างมันดิเจสวยละมาเลยอัศจรรย์ป่ะวะละมาเลยทําเลยได้ก็มีแต่มาด้วยเนี่ยคุณสยามมาด้วยเนี่ยทําไม่เสร็จเนี่ยเราก็ละมาเลยทําได้เนาะใช่ถูกอยู่แล้วตะตะอ่ะอันนี้ก็มาอกลงทําละโอเคถ้าสมมุติว่าไม่เสร็จเนี่ยคุณละเมตะเนน่ะอินกาปะเตะคุณมาปะทะมาเสร็จเตียเสร็จตะเตียเสร็จเต็มมาเมย์ ก็จะสนิทตะนี้ก็เลยมาတော့ตะเนี่ยที่ตะนาတော့เต็มมาเมย์เต็มแน่ชื่อบาเลยเนาะตามนี้สิครับโอเคเต็มมาเลยพยายามสะพุ่งเนี่ยดันตีไว้จ้ะบาซะสิดูบาต้องมาเต็มดูอ่ะอยู่หน้าทางไปมาคือโหแทไปโลยามล่ะโทรนัมเบอร์เลยโอ้ไฟล์โหลโกด้วยลิงก์ไปได้บาเลยจอยไปบาเนาะโอเคครับเต็มมาเบอร์นี้4รอบล่ะ ที่เป็นตรงอย่างพุทธกันเตียวล่ะพระเยซูคริสต์ก็มาเลยสิองค์เจ้าคุณเนาะอนันโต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 อนันโ
shakho gro vayi shintiya. Atavrasa amihi patanam panitam dupam Abhetanda numotam du tatama titi kamino Yani yaku patanya ditanaro go na yutin chali la yada kuto kamo go lagao Tinnane luran chado lutana miyam chichadi Patanya ditanaro piyampuayi lumwepje luran chabado To nini so, to ii sing, to san san ii Nipiro ma ma mya ma su pao yi lu dan do ta ting cha ta na ku to ka mu ko la ka ma nan me ta kai ma lu dan do nga tong cha ta na ku to ka mu ko la ka ko myo cho ma me ji u mi ta su ma ma cho a kaung ma wi la yarana tin dan a twe ta ting cha lu dan do ta na ku to ka mu ko la ka tin nan mu sia ma ji a twe ma nin nin we yuki ma ตะเต็งแจตูดั้นดอธานกุตุกามุโกละกาติณณีเตยธรรมญาณายุติญจาณีสินတွင်ติณณตุติณณตาญาสร้างติถาดอตีลากุตุเตยธรรมญาณายุติญจาลีลาดอธรรมตาวนาภาวนากุตุยะพุเกตุเตยธรรมญาณายุติญจาลีลาနိုင်ရန်အတွက်ဝိုင်းဝန်းစီစဉ်ဆောင်ရွက်ပြီးတော့ပုဂ္ဂိုလ်တို့ဤဝေယဝိသ္သာတီလากุตุติณณีပြဆ อาลองจาจาตะเมีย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 ยุโรมุจาบาคงโลตาตุตาตุตาตุอาลองจาจาตะเมีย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 ยุโรมุจาบาคงโล ตาตุตาตุตาตุทานันตะดันตุตัตตายะทีลังรักขันตุตัปปะตาภาวนาปิเดตาหุนตุรักขันตุตันตะนังวะระกิสันตุเทวตากะตาตาตุตาตุตาตุ
ဒီနေ့ယခုကြောက်ရလာတော့ဓမ္မမိတ်ဆွေများအားလုံးကိုစိတ်နှပြချမ်းမှချမ်းသာရွေးကောင်းချီးပေးမယ်လို့ရဆန္ဒများအားလုံးပြုပါပြီလေ။ယနေ့နောက်ရသောပဋ္ဌာန်းမြတ်ဒေသနာတော်နှင့်ယနေ့ယခုဘဝနှင့်ကြိုးစားပြုလို့အားထုတ်ရတော့ဒါနတိလဘာဝနာကောင်းမှုကုသိုလ်စုစုသည်ဓမ္မမိတ်ဆွေဒေသနာတင်နှံသူများအားလုံးအတွက်မဖို့နိဗ္ဗာန်ရောက်ချမ်းပါရမီထပ်ပန့်ကုသိုလ်တို့များဖြစ်ကြပါစေရှင်။ ကျမ်းမာပြီးတော့ဆုနေပြေဆုံးပါစေ။ကျမ်းမာလေးဒီမှာတမန်ကြီးအေးဆုံးပါဘုရား။ဒီနေ့တနင်္လာနေ့မြတ်ပြီးတော့ဆုနေပြေဆုံးပါစေနော်။ကျေးဇူးများကြီးတင်ပါတယ်ရှင်။ကျေးဇူးပါရှင်။ကမ္မစင်မှာဓမ္မပြည့်စင်တနင်္လာအင်္ဂါပုတ်တဲ့ဟူပထမဇင်ဒုတိယဇင်တတိယဇင်အပြီးတမန်ပူချာမှာဖြစ်ပါတယ်။တောက်ကြဆနေတနင်္ဂနွေနေ့အထက်မြတ်ဒေသနာတော်ပူချာမှာဖြစ်ပါတယ်။โอเค။ဟုတ်ပါဆရာမ။နောက်